Hala Manga Ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. Hala Manga Ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, ʻo noa e funga Saione. Ko ia, ko ia, ko ia. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, ʻo noa e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Hala Manga Ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, ʻo noa e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Mai, mai kia ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke fua hoʻo ia, ke mahino koe ʻo fahuluia. Mai, mai kia ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke fua hoʻo ia, ke mahino koe ʻo fahuluia. Tui, tui, tui. Mālō. Mālō, mālō. Mālō. Kātaki, kātaki ke fakapale ai. Mālō muʻa mou lelei ki he efiafi ni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kuo faʻa ʻoatu mei heni kae ʻatā ke hoko atu ʻetau polokalama ko ia Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. Ka kimuʻa ai ʻoku ou fakatapu atu kia Fotu, kae ʻumaʻā ha houʻeiki. Fakatapu atu kia Talakai mo Afusipa, pea pehē foki kia Haʻa Tauhifonua, pehē foki kia Tuʻivaihoi, pea mo Uho, kae ʻumaʻā Maʻu. Pea mo kimoutolu kotoa pē kāinga Leimātuʻa ʻoku ongo atu kiate kimoutolu ʻetau polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli ʻoku ʻoatu he uike kotoa pē mei heni. ʻOku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na ʻo tatau pē ʻi Vavaʻu na, pe ʻi Tonga, pea pehē foki ki ha ʻotu muli ni ʻoku ke fanongo ki heʻetau polokalama. ʻOku fakafiefia ʻetau aʻu mai ki he uike ni, tau toe kei moʻui pē ʻo aʻu mai ki he uike foʻou ko eni neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko ʻi he moʻui, ka tau lava pē ʻo kei moʻui pē, maʻu e mānava e moʻui, ke kei hoko atu pē ʻetau polokalama ki he uike ni. ʻOku talitali lelei foki kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto ni heʻetau Zoom, ko ʻetau link heʻetau Zoom tatau pē, ko ena ʻoku ʻoatu pē ʻi heʻetau peesi Facebook ʻa ko ē Langa Fonua. Teʻeki ke tau hoko atu ʻetau kamata, ke kole pē ke fai muʻa haʻatau lotu, tau fakaafeʻi ʻa Vasiti ke ne fai mai haʻatau lotu pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, mau fakafetaʻi homau laumālie ʻi he houa fakakoloa eni kuo ke ʻomi faingamālie maʻa kimautolu. Naʻa mau ʻā pē ʻo fononga atu he ʻaho ko eni ʻo fai homau ngaahi ngafa kehekehe. Pea tau mai ā ne mamaʻo ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona heʻemau moʻui, mau fakatahataha mai he efiafi ko eni, mau fekavakaiʻaki, ʻoku tokalingolingo pē ʻa e melino pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻoku mau nofo fevāmamaʻoʻaki ʻi he ngaahi feituʻu takitaha ʻoku mau ʻi ai, ka ʻoku mau maʻu pē, pea mau ʻinasi taha pē ʻi he ʻofa pea mo e Laumālie ʻa e ʻAfiona. Hanga ʻe he fofonga mai Tamai ʻi he efiafi ko eni, ʻoku mau hū mo kole kiate koe, Fakamolemole Tamai, ke ke kau mai ʻiate kimautolu. Neongo e fuʻu taimi faingataʻa ko eni, ʻa e tō ʻa e mahaki fakaʻauha. Pea kuo ne vaetuʻua ai kimautolu, mo ʻemau ngaahi palani, mo e fakakaukau, homau ngaahi fāmili, pea mo e fonua, ka ʻi he fakahoko ʻa e ngaahi fatongia ko ia, fakahoko pē ia ʻe he ʻAfiona, pea ʻoku mau fakamālō ai mo fakafetaʻi, ko ia ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke fakakoloa ʻaki kimautolu he efiafi ko eni. ʻOtua, ʻe koe, efiafi ko eni, ko ia ko e polokalama ko eni, ʻoku mau fakatahataha mai ki ai ʻi he Pulelulu hono kotoa. ʻOku mau kole Laumālie ke ke tāpuaki muʻa koe ʻa Solo, kau maʻa siʻono kiʻi fāmili, mo e fakafaingamālie ʻa e meʻalea ko eni, mo e polokalama ko eni, ke lava ke fakahoko ai ʻa e ngaahi fakaʻamu kotoa pē homau kiʻi fonua ʻoku mau fakaʻamu ki ai. Mau kole ke ke tāpuaki mo ke fakamonūʻia siʻonau kiʻi fāmili. ʻOtua ē, mau hanga kiate koe, ko ia pē ko homau houʻeiki, Leimātuʻa, pea mo haʻa matāpule mo haʻa tauhi fonua. ʻOku mau kole ai pē Laumālie, siʻi kakai homau kiʻi fonua, mau ʻofa ai. ʻOku mau kole Laumālie ke ke ʻoange ai muʻa mālohi kiate kinautolu, kau maʻa siʻi ʻōfisa kolo, pea mo e kāinga kotoa pē homau kiʻi fonua, ke ke tāpuaki mo ke fakamonūʻia. Ko e fakangalu siʻemau lotu, ʻa Viliami Uasike Lātū, pea mo e teu e fili. ʻOku mau kole Laumālie ke ke tokoni, pea kiate ia ko e ʻuhinga ko e teu fili ʻoku fai, ko e poupou mo e langolango ki he fatongia mamafa ʻa e fonua. Mau kole kiate koe Laumālie, ʻa e pō ni eni mo hono ngaahi fatongia mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki ke mau talatalanoa ki ai, ko e meʻa pē ke langa hake ai ʻa homau kiʻi fonua, ʻe ʻOtua, ʻoku mau kole ke mau talatalanoa pē ʻi ha founga ʻoku lava ke mau feʻofoʻofani ai ʻo hangē ko ia ʻOtua ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻiloʻi ai kimautolu, ko e fānau ʻa e ʻAfiona, kuo pau ke mau feʻofoʻofani, pea mau uouonga taha, pea mau meʻa taha, ʻi he meʻa kotoa pē. Tamai ē, ʻoku ke hanga ʻo fofonga mai ki he lotu vaivai ʻoku hake atu he efiafi ko eni, fai tāpuekina ke tau fononga mo koe lolotonga ni kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Mau kole kotoa ki he ʻuhinga mālohi ni huafa ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito. Kapasiti. Hello. Ko ia mo kamata ʻaki ʻetau polokalama. Ko e tui ʻoku ʻi heni ʻa e ʻAmipasitoa, te tau ʻoange faingamālie ko ia ki ai. Naʻa ʻoku toe ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻAmipasitoa, pea pehē foki ki he Kuini, pea mei Salt Lake City. Mālō ʻaupito Melina. Mālō ʻaupito Solovesitā. Ko e tau fakafetaʻiʻanga ia ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ko e tau lamahau ʻa e ʻOtua, ʻo tau toe aʻusia moʻui mai ai hotau ngaahi fāmili, pea mo e langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli, pea mo ʻapi mei Leimātuʻa, pea mo e ngaahi fonua kotoa pē ʻo tau toe tūʻuta moʻui mai ai ki he māhina foʻou ko eni ko Nōvema, toe pē māhina ʻe taha pea ʻalu e taʻu ko eni ʻo tuʻu mei hē ka tau hoko atu ʻetau fononga, pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻetau moʻui, ko e ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku fai mai maʻa kitautolu. Te u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻe Solovesitā kae ʻatā ke puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ai ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa mei Salt Lake City. ʻOku mou meaʻi kotoa pē ko e Kuini ʻoku ʻikai ke lava mai, ʻoku poaki mai ai pē, ka ʻoku ne laumālie lelei pē, pehē foki ki he ʻulumotuʻa, kia Lēmanitonga, pea mo Afusipa ʻo Salt Lake City, pehē foki kia Lopakitea mo Naʻakuila, pehē kia Loka, Tēvita Sekeni, pea mo e toenga e fānau ʻa e Kuini mo e ngaahi fofongaʻi fāmili kotoa pē mei he ano māsima. ʻOku hao pea malu ʻa e fāmili kotoa pē, pea nau fakaʻofoʻofa ʻi he tauhi hao ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai maʻa kimautolu. Pea pehē foki kia kimautolu ko eni ʻoku mau fakapaea atu mei he Bay Area, ka ko e kupu pē kimautolu ʻo e langa fonua ʻa Salt Lake City. ʻOku ʻikai foki ke toe ʻi ai ha meʻa kehe, ka ko e tau fiefia pē mo e tau vēkeveke ke aʻu mai ki he Pulelulu ʻo e uike kotoa pē, pea ko e Tuʻapulelulu ia kimoutolu ke tau femātaaki ʻo vahevahe ʻi he ngaahi fiefia, pe ngaahi tāpuaki kuo tau aʻusia, hotau ngaahi vāhenga, tau ngaahi chapter, pea pehē foki ki Leimātuʻa. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e pōpoaki ʻofa mei he chapter ʻa langa fonua ʻa Leimātuʻa mei Salt Lake City, mei he Kuini mo e ʻUlumotuʻa mo e ngaahi kupu kotoa e fāmili, kiate kimoutolu hono kotoa pē Solo, pehē ki he ngaahi chapter kotoa Leimātuʻa ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e tau fiefia pē he tau mamata atu ki hotau fonua. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe, ko e kole mai pē mei he Kuini ke fehuʻi atu pē kia koe Solo pe naʻe ʻi ai ha maʻu pe ko ha ngāue ki he fehuʻi ko ē naʻe fai atu ʻe Lopaki fekauʻaki mo e meʻangāue ko ena ko ē ʻoku toe ke ʻave ko ē ki Leimātuʻa kae kamata ʻa e ngaahi ʻetau vai. Ko ia pē ka ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa mo e fakatauange pē ke tau maʻu ha māhina foʻou ʻoku fonu ʻofa mo fonu kelesiʻia ʻi he ʻEiki pea kei hokohoko atu ai pē ʻetau tuʻu fakataha, tau tuʻu fakataha mo ʻetau pōlepole ʻi hotau Leimātuʻa. Fakaʻosi atu pē Solo ʻa e kiʻi talamonū atu mei he Kuini pea pehē foki kia Lēmani mo ʻAfisipa pea pehē kia Kipi mo Naʻa, Loka pea mo e fānau ʻa e Kuini mei he ano Māsima ʻa e talamonū ki he tau fānau tama ka ko e fakafofonga fika ʻuluaki kanititeiti Viliami Uasikē Lātū ki he teu fili Fale Alea ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai ke fai tāpuekina pē koe he ʻEiki pea ke lakalaka ʻi monū ai pē ho hala fononga. Ka ko e mau lotu pē ia pea ʻoku mau poupou ke sete te au atu ki he fili ʻoku fai. ʻOfa atu foki kia Pāʻutu pea mo Vilivaka. Pea pehē foki ki he pule ngāue ko ē ʻa ʻAositelēlia, kia Hōlani. ʻOfa atu eni ki he tamaiki ʻa Sāteki, pehē kia Vāsiti mo Naʻa, ʻofa atu Solo kiate koe mo e fāmili, mo e kei fakamālō atu ai pē kiate koe Solo he kei maʻu faingamālie mo e kei loto lelei ho hoa, ke kei hokohoko atu ai pē ʻetau polokalama. Neongo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ko au pē mo Vāsiti mo Sāteki ʻoku fai fakafiefia. Ka ʻoku tau fiefia he tau femātaaki. Ka ko ia pē Solo, ʻofa atu kae tuku atu e faingamālie maʻa kinautolu ko eni ʻoku hoko atu, ka toki ʻi ai pē ha meʻa pea toki fakahoko atu ʻanai. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito ʻAmipasitoa, pea ʻoku moʻoni ʻaupito e fakamatala fai. ʻI he faingamālie ko eni kimuʻa ke hoko atu, ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo ʻoatu e kiʻi fakamatala ko eni pea mei he kautaha ko ia naʻe fakahoko ki ai ʻetau nāunau ko eni naʻe ʻota. Ko e feinga pē ke u hanga ʻo huluʻi atu he lā ʻa e invoice ʻoku nau ʻomai. Ke faingofua e fakamatala atu te u ʻoatu. Ko eni ʻoku maʻu mai ʻa e invoice ko eni. Kiʻi tāmateʻi ʻa e tokotaha ko eni. Sai. Ko e kautaha ko eni naʻe tau nāunau ko ē naʻe toe ko ē ke ʻave ki Tonga. Ko e anga eni neongo ʻoku fuʻu mataʻeiki ka ko ʻeku ʻuhinga pē ke u hanga ʻo hulu atu, ʻe lava pē ke mou mamata hifo ki ai e fakafuofua. Ko e ʻuluaki meʻa ko ē ʻe ua, ʻa ia ko e foʻi ʻuluaki ko ē ki ʻolunga, pea mo e hoko hake ai, ʻoku nau tohiʻi mai pē ai, ko e foʻi nāunau pē ia ʻe toki maʻu ki Tīsema, ki he uike ʻuluaki ko Tīsema. Ko e toenga ko ē fika ua, fika tolu, ʻo lele hifo ia ai ʻo aʻu ki he laine ko ē ʻoku ʻi ai e tohi ko ē he tafaʻaki, ʻA ia ko e foʻi naunau ē ko ē ʻo lele hifo ia ʻo aʻu ki he vaoʻanga mālie ko ē laʻi pepa. Ko e naunau kātoa ē naʻe ʻamanaki ke maʻu Tīsema, ka ʻoku talamai ʻe he kautaha ʻoku maʻu mai ia ʻi he uike, ʻo maʻu mai ʻaho ni pe ko ʻapongipongi, ʻa ia ʻi uafu ia ʻi Nuʻusila ni, pea te nau fakahifo mai leva he Mōnite pe ko e Tūsite ki tuʻa ke clear. ʻA ia, naunau lahi ʻaupito ia, ʻoku liliu mai ko ē mei Tīsema ʻo maʻu mai pē ko ē ki he ʻaho ni pe ko ʻapongipongi, tau mai e vaka ʻo ʻomai. Ko e toenga leva ʻoku naunau he konga ki lalo ko e invoice, ʻoku nau maʻu pē ʻe nautolu he stoka. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻuluaki pē mo e ua, ko e ongo foʻi naunau pē ia ʻoku ʻikai ko ē ke maʻu he taimi ni. ʻA ia ʻoku Tīsema. ʻA ia ko e fakafetuʻutaki ko ē naʻa ku fakahoko atu ki Sōleki, naʻe fakahoko mai mei ai ʻe Loka ke, mei he Kuini ke, ko ʻene maau pē ʻa e ʻū naunau ē ko eni tau mai ko eni he ʻaho ni pe ko ʻapongipongi, clear he uike kahaʻu, ko e maau pē ko ia pea fakafolau leva ai ki Tonga mo e ngaahi meʻa ko ē kuo ʻosi maʻu, kae tuku pē foʻi meʻa ʻe ua ko ē naʻe toki tau mai Tīsema, ke toki fai ha vakai ki ai ki hano ʻave pē ʻona he foʻi taimi ko ia. ʻA ia ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau naunau ko ē ʻi Nuʻusila ni, ka ʻuhinga pē ʻoku hulu atu e laʻi pepa ke mahino ange ʻeku fakamatalaʻi atu. Mālō. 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 ʻA ia, ko ʻene tuʻu he taimi ni, ʻe ʻatā atu leva kiate kimoutolu, ko ena sai pē mei ʻAmelika ke mou lea mai, ko e ʻuhinga ko homou taimi, ka toki hoko atu ai pē ki he, kinautolu ko ia ʻi Nuʻusila ni pea mo ʻAositelēlia, ʻe faingamālie ko eni. ʻE, Vasiti, hū mai leva pē koe mei ʻAmelika na ko ena ʻoku ke ʻi loto ni. ʻIo. Ko ia. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo Sonoa Faki atu mei he Taʻahine ʻAmipasitoa. Pea pehē ki he Taʻahine Kuini, kae ʻatā muʻa kiate au ke fai atu pē ha kiʻi ongoongo mei homau kiʻi feituʻu ni. Mei ʻomai ʻoku ou laveʻi pē he ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ʻa Tupou. Naʻe kole mai ke ke fakafofonga kimoutolu. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ke u fakafofongaʻi atu ʻa Hauaiʻi, Alaska he efiafi ni. Pea ʻoku tuʻu foki homau kiʻi vāhenga ni, ʻoku lelei pē meʻa kotoa. ʻOku moʻui lelei kotoa pē ʻa e kau taki, aʻu ki heʻemau kau maʻu lakanga kotoa pē, pea mo ʻemau kau mo e tauhi paʻanga. Pea ʻoku faingamālie pē meʻa kotoa, ʻoku mau moʻui lelei kotoa pē. Pea ko e tuʻu ko ē taimi ni ʻoku mau fakaongoongo pē ki homau ʻinasi ʻe vahe mai mei ʻAositelēlia, ke neongo ʻoku fai pē kiʻi tātānaki pē mo e hokohoko pē ki ai, ke hoko mai pē kuo mau ʻosi maau pē kimautolu. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku ʻofa atu ki he ngaahi feituʻu kotoa pē, ki ʻAositelēlia, Nuʻusila, pea pehē ki he fakatonga, ʻofa atu kia Fotu, kau maʻa Talakai mo Afusipa, pea mo e ʻōfisa kolo, mo hotau kāinga kotoa mei fakatonga na. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kia Viliami Uasike, pea mo e laveʻi folau, sia hifo pē ki he ngaahi laivi ʻoku fai mai mei Tonga, he poupou ʻa e fonua ki he teu fili Fale Alea, talamonū atu pē, ko ia ko e teu fili Fale Alea ʻoku fai. Pea ko e mau ʻofa lahi atu kiate koe, Viliami Uasike, Lātū. Pea ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa siʻi tuʻunga finemātuʻa mo e fanga tuongaʻane, fanga tokoua, ʻoku lava ke tau mamata hifo kia kimoutolu ʻi he Pulelulu kotoa pē. ʻOku ʻi ai mo e fakamālō kia Solovesita, kau maʻa hono kiʻi fāmili, pea ko hoʻo taimi kuo foaki mai ko ia ko e polokalama ko eni, ke lava ke fai e fetuʻutaki mo e fengāueʻaongaʻaki ko ia pē ko hotau kiʻi fonua ki Leimātuʻa. Ko ia ʻoku ʻofa atu kia Naʻa, kau maʻa Lopaki, he efiafi ni, fiefia sia kiate koe, Taʻahine Naʻa. Ko e lahi ʻo puli. Pea ʻoku neongo ʻasi mai ʻa Kanesi, mahalo ʻoku moʻua atu pē ʻi haʻane kiʻi ngāue, ka ʻoku tonu ke moʻua Nesi he efiafi ni. Ko ia ʻoku ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ngaahi fofongaʻi faʻē, tamai, fanga tuongaʻane, ʻi he efiafi ko eni lava ke tau kei lava mai ʻi he Pulelulu kotoa pē, neongo ʻoku ʻi ai pē kiʻi taimi ʻoku tō atu ai he ngāue, ka ʻoku fai pē tulituli ke tau foki mai pē ki heʻetau kiʻi langa fonua, ke fai e teke mo e langa maʻu pē ki ai. ʻOfa atu kia Sāteki, ʻofa atu kiate kimoutolu kātoa ʻi hotau kiʻi palepale ni, pea ʻoku ʻofa lahi atu. Ko ia pē kiʻi lea, mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Mālō, ʻofa atu. Mālō ʻaupito. ʻE Solo, kātaki fakamolemole mo pē lava ke u toe kiʻi lea atu. Ko ia. Mou kātaki fakamolemole pē ko e ʻuhinga he kuo taʻomia ʻiate au. Mou manatuʻi foki ʻetau Zoom he uike kuo ʻosi, naʻe loto vela māfana ai ʻa e taʻahine ko Naʻata Fisikuila, te ne hanga ʻo kumi ʻa e fakaheka he puha 84 ʻa e mīsini kosi, pea mo e mīsini kini ke ʻave ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa ki Tonga, ki he ʻōfisa kolo, pea mo e kolo ke fai ʻaki ʻa e ngāue. Tauhi ʻaki ʻa e mo e meʻa, pea ko ena naʻe ʻosi forward mai ʻanenai, pea u send atu kia Solovesita, ne ʻosi ʻalu e fefine ni pea mo hono hoa mo Kipi ʻo fakatau e mīsini kosi foʻou ʻaupito ʻe 10, mo e mīsini kini ʻe nima, pea kuo ne maau toe pē ke ne heka ki he puha ʻo fononga atu ki Lama. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia mo e fakamālō lahi heni kia Naʻa pea mo Kipi. Ko e, hangē ko e lau ko e fefine ni foki ko e fefine maka ia ʻa e ongo mātuʻa ni. Pea ko e lea pē he uike kuo ʻosi, ko ʻaneafi, kuo ne ʻosi maau, kuo ne toka mo e kafa. Pea ko ia ai tala atu kia Tuʻi Vaihoi mo e kau tauhi ʻa e malaʻe Lupe Luahea. He ʻikai ke nau toe kō hanu mo kole holo ko ena kuo kakato atu e meʻangāue. ʻOatu pea mo e nailoni mo e ngaahi ʻesitela, ngaahi meʻa kotoa ko ena Vāsiti ko e mīsini ena. Kuo ne ʻosi. Ko ia ʻoku ʻatā e fakamālō lahi ki he ongo mātuʻa ko eni mo e fiefia ʻi he tuʻu mo e teke ai pē ʻa Lama ki he ikuna. ʻOfa lahi atu. Mālō. ʻOfa atu. Mālō. Mālō lahi, ʻofa. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, fuʻu ʻofa lahi ia, mo e ngaahi fuʻu mīsini ko eni. Hangē ko e lau ko e meʻa ko e mīsini foʻou ʻaupito ko e hopo atu pē mei he ngaahi puha kosi leva. Hello. Ko ia. Fiefia, ʻe fiefia ʻaupito ʻetau langa fonua e kōmiti ʻi Leimātuʻa. ʻOfisa Kolo mo Tuʻi Vaihoi he taimi ʻe aʻu atu ai ʻetau ngaahi fuʻu mīsini ko eni ki Leimātuʻa. ʻAonga he ngaahi meʻa kehekehe ko e lele foki ʻetau fuʻu tractor mo e ngaahi foʻi toho ko hono kosi ko ia, ʻalu atu leva e ʻū mīsini ko eni ʻo ʻalu he veʻe. Lava lelei leva ʻetau ʻū ngāue ʻo fakahoko. Pea ʻoku fakamālō lahi atu. Ko e te tau hoko hake pē ko ena ko Loka naʻa ku ʻi loto heni. Mei Sōleki, ʻe Loka, mau kiʻi afe atu kia koe naʻa ku, ko ena ʻoku ke ʻi loto naʻa ke, naʻa hoi ke pulia. ʻI fakamoʻui mai pē hoʻo audio. Ko ia, ko ena moʻui mai. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu ke, ka ʻatā ke u fai pē ha poupou ki he ngāue ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke ha meʻa lahi ia ko e lea ena ko ena kuo ʻosi fai kātoa pē he taʻahine ʻaposetolo. Ka ʻoku lau pē faingamālie ni ko e faingamālie lelei ke poupou atu pē ki he siʻi kāinga kotoa pē Leimātuʻa ʻoku nau fanongo mai pea mo kimoutolu kotoa pē, ʻaposetolo ko Vāsiti ko Hōlani ko Naʻa ko mou tauhi ʻetau palepale ʻi he uike kotoa pē, taimi lahi ʻoku toki ʻā hake pē he pongipongi ʻe taha fanongo hoʻomou Zoom pea ʻoku fiefia ai pē he ʻoku moʻui pē ʻetau palepale, hangē ko Sāteki ko Ko e kau tama ʻAositelēlia, feinga ko ʻofa feʻao. ʻOku ou fakamālō atu he tauhi ʻetau polokalama. Naʻa ku sio ki he lisi ko ē naʻe highlight ʻaki ʻe Solo ko ē. Mei Solo ka ta fakamolemole te ke highlight ia ange foʻi. Ko e lisi. Kainalo. ʻIo, ko eni ʻoku ou sio ki ai. ʻA ia ko e foʻi paati ʻe ua ko eni ʻolunga ia ʻoku, ko e paati kātoa ko ē kuo ʻosi maʻu ia ko ē, ko e foʻi paati ʻe ua ʻi ʻolunga ko ē ʻe lava pē ia toki ʻave. ʻO toki tui pē ia ʻi he tauvae. Ko e ngaahi foʻi paati mahuʻinga eni ia ke hangē tautefito ki he main line. Ko e ngaahi foʻi connection eni ia ko e mita mo e meʻa ko ena ʻoku ʻosi ʻasi lalo ko ena ʻa ena ʻoku ke tala mai ko ē, ʻoku kau e mita ia he toki tau mai ko ē he meʻa. ʻA ia ko e foʻi lisi fakamuimui ia mita e vai foʻi. Mita ko ena meimei 400 tupu. Ka ko e foʻi paati ʻe ua ʻi ʻolunga ia ʻoku ou sio atu ia ʻoku, ko e foʻi paati ki he faka-pressure ko ē laine. Ka ʻoku, ʻa e toki lava pē toki tui ka ʻoku toenga kātoa ʻū meʻa ko ē kapau ʻe maʻu ia ki Tonga kuo ʻosi lava kau ngāue ia ʻo kamata mo lele ʻetau, ko ʻetau ngaahi main line ko e laine fiemaʻu foki ke fai mo tau. Mālō Solo. Hello. So, ka ʻoku fakafiemālie ki he, ko ena kuo ʻosi hāhā mālie mai pē ʻetau vai ē. ʻEtau paati naʻa tau nofo ʻo fakaʻamua mo tau tali ki ai. Ko eni tuʻu ko eni ʻoku ʻikai pē tuku e feinga ʻoku ʻosi mahino pē foki ko eni ʻoku toe lockdown ʻi Tonga. Ka ko e foʻi meʻalele eni naʻe hoko ko eni Tonga naʻe toki ʻosi. ʻA e siʻi ʻalu e kakai ʻo huhu ʻoku tau tui pē eni ʻe vave ʻa e fakaava e pota he. He ko eni naʻa ku kiʻi lava mai faingamālie ʻo ma kiʻi kohikohi pea mo ʻetau taʻahine minisitā moʻui he ʻaneafi. Naʻa ne tala mai pē kiate au, ʻe ʻikai toe vave pē hano fakaava, ʻoku nau tāketi ki Fēpueli. Wow. Ko ena ʻoku ou peseti ʻe 91 he huhu. Ē, ko eni naʻa ne tala mai. Kae ʻofa pē ʻoku pehē. Kapau ko ia te u kei lava pē ʻo maʻu haku foʻi taimi ʻi Tonga kapau te u ʻalu ai. Ke siʻi ʻalu tokoni atu ka maʻu. Lockdown ʻi Tonga. Ē. Ka ko hono moʻoni kuo ʻosi maʻu, maʻu ia ʻetau sea ʻetau vai mei Leimātuʻa mo e kōmiti vai ke nau kamata ʻetau polokalama pea ʻave falala kakato kia nautolu. Meʻa makehe pē mei ai ko e talamonū atu pē ki ʻAositelēlia. ʻE teu fatongia ko eni ʻoku ʻamanaki ke nau toʻo. Pea mo e maʻu atu pē ʻofa lahi kiate kimoutolu pea foʻi tuitui fanga faʻē, mai fanga tamai. Fanga tuofāfine. Fakamolemole atu ʻikai ke fuʻu loko ʻasi mai ʻetau Zoom. Mei tō ʻemau sino, ʻoku kamata eni mafuli ʻemau ʻea, haʻu ʻemau momoko. ʻO ia, ē. Pāhia ia au he talahuʻi, ʻe hoko atu ko eni, ko ʻetau Zoom pē ke kamata ʻa e ngāue ʻetau kaʻu. ʻOfa lahi atu kimoutolu. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. Tau hoko mai pē ko ena ʻoku ʻatā pē ʻetau laine, mahalo ʻoku toe ʻi ai ha taha mei ʻAmelika toe heni ke fie lea mai. Ka ʻikai te tau hoko mai pē ka ʻoku ʻatā pē, ʻo, ko ena tau ʻalu pē kia, ko ena ko Naʻa ena mo ʻoku ʻi loto pē heni. Tau kiʻi kolosi atu ka ko ena. ʻIo, mālō. ʻO fakatapu atu pē muʻa ki Tonga ʻEiki, ko e ʻuhinga ki he tangataʻeiki kia Poto. ʻE pehē pē ki he kaungāngāue kotoa pē ko ē mei Tonga. Kimuʻa pē ke hoko atu ʻeku kiʻi lea ko u tomuʻa ʻoatu pē ha pōpoaki ʻofa, ko e ʻuhinga ki heʻetau motuʻa ʻoku ʻamanaki fai fatongia ʻi he fili, ʻi heʻetau toketā mei Leimātuʻa kia. Ka ko u pē ko e ʻuhinga he, hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi. Ko e meʻa ia ko eni ʻoku ou ʻosi ongoʻi pē ʻe au ia ʻoku ou ʻosi maʻu pē au e ʻofa tatau pē mo e kau fanga tokoua ko eni ki Leimātuʻa. Kuo fakaʻau eni ia ke u nofo au ʻo fakakaukauʻi e meʻa kotoa pē ke u sio, ʻoku ou tuʻu foki he taimi ni ʻoku ou tuʻu tauʻatāina pē. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko fē ʻoku ʻi ai, pe ʻoku ou ʻi Sōleki, pe ʻoku ou ʻi San Jose, pe ʻoku ou ʻi fē. Pea ʻoku ou tuʻu tau. Pea ko e meʻa pē ʻoku ou fai, ko ʻeku meʻa pē ʻoku fai ko e tuʻu monomono pē mei he tafaʻaki. Ko e ʻi ai pē ha kiʻi meʻa ʻoku ou sio atu ki lavengatāmaki ʻoku ou hūhū atu ai. Mou ʻilo pē ko e finemotuʻa ko eni, ko e finemotuʻa ʻoku ʻalu pē ke fakatōtōlaʻa, ʻo haʻu e motuʻa. ʻE uke. Pea ko e hangē ko e lau, ko e kotoa e meʻa kotoa pē ʻoku tau lotu pē ki ai. Hangē ko ia ko e teu ko eni ʻetau fili, ʻoku ʻoatu pē pōpoaki ʻofa ki Vavaʻu. Kia Toketā Viliami. ʻOku fuʻu ongo ʻaupito ko e ʻuhinga he ʻoku pehē ange mai naʻa tau ʻi Vavaʻu. Mahalo kapau naʻa tau ʻi Vavaʻu pe ko e hā e meʻa ʻe hoko, mahalo kuo tau, hangē ko e lau kuo tau lele pē he loto hala. Pea mahalo ko e ngaahi meʻa ʻe pau ke hoko ke tau nofo pē heni. Pea ko e ʻuhinga he ʻoku mou manatuʻi maʻu pē kuo ʻosi maʻu ai ʻa e ngaahi Leimātuʻa. Pea kuo ʻosi maʻu pē au e meʻa kotoa, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou fakakaukau ʻe au, kuo ʻosi ʻohake pē au, ʻoku teʻeki pē ke ʻilo ʻa Kipia ki ha meʻa pehē. Pea ko e anga ia ko ē ʻeku ongoʻi ko ē ʻe au. ʻOku ʻikai ko ha taha au ia ʻoku ou toe nofo ke u toe fakalaulau. Mālō. Hangē pē ko ē naʻa ku lea ʻaki kimuʻa, ʻoku ou manavasiʻi pē au ke u hū atu ha faʻahinga meʻa naʻa ʻikai fiemālie ha niʻihi. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu tafaʻaki pē. Ko ʻeku meʻa pē fai ko e tuʻu tafaʻaki pē. Ka ʻoku ʻi ai pē ha taha ʻe kiʻi maleʻei ipo, ʻoku ou kiʻi tokoni atu pē, ʻo kiʻi ala atu pē, ko e meʻa pē ʻoku ou lava. Pea ko e lau ko e meʻa lelei ko ʻetau ngāue fakataha. Pea ko e meʻa mahuʻinga ʻa e ongoʻi ʻofa. Pea ko e, hangē ko ia ko e lau, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau sio ke lava ke fakalakalaka kimuʻa Leimātuʻa ai. Ko e meʻa pē ia ʻoku mafai. Ko e meʻa pē ia ʻoku ou fakakaukauʻi. He ko e ʻuhinga he ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou fakakaukauʻi e meʻa ʻoku ou sio ki ai. Pea ko ʻeku pau pē ke u talaange ki he hoa ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ko ē ke ma lava atu he tafaʻaki ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku mafai ko e tokoni pē. Hangē pē ko ē naʻa ku faʻa lave ki ai. Tau ō mai ki he fonua ni tau ngāue, ko e fakamamahi e anga ʻetau feinga. Ka ko e mālohi e anga ko ē ʻetau ʻofa, tuku e ngaahi tafaʻaki kehekehe. He ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo fakakakato kātoa e anga e fiemaʻu. Ka ko e makatuʻunga ko ē heʻetau ʻofa, ʻoku tau hanga ʻo toʻo e ngaahi fiemaʻu ʻa e fāmili, mo e ngaahi fiemaʻu ʻa e fānau, mo e ngaahi fiemaʻu ʻetau fiemaʻu. Ka tau lava ke tau tokoni. Hangē pē ko ē naʻa ku lea ʻaki he uike kuo ʻosi, mālō pē ʻAmipasitoa hoʻo ʻohake meʻa ko ia, ka naʻe ʻikai ke u toe fakakaukau au ki ai, ko e hangē ko e lau, ko e fiefia pē, pea u tala atu kia koe, ko ena kuo ʻosi lava he fatongia, he meʻa naʻa ku lea ʻaki, ko e ʻuhinga ko ena ke fakatau atu e fanga kiʻi mīsini ʻe ʻaonga pē. Hangē ko e meʻa ko ē ke lava ki ai mīsini lahi, ʻoku lava e fanga kiʻi mīsini ʻo fai ʻaki ko ia. Pea ko eni ko e tuʻu ko eni ko e teu pē ke fakaheka. ʻO ʻalu atu ki Leimātuʻa ʻo fai ʻaki e fatongia e siʻi mātuʻa. Alo, alo. Pea ko ena ko e ʻumi ai pē ʻa e ʻū nailoni pea mo e ʻū lolo ke ʻave pē ʻo toki huʻi pē ʻi Tonga. ʻA e ʻū meʻa ko ia. Pea kuo pehē mai e motuʻa ʻaneefiafi, ʻe lava ke toe faʻo atu ha pālou ʻe ua. ʻO pehē atu, fakakaukauʻi tangataʻeiki he ko e ʻuhinga he ʻoku ke ʻilo ko e 84 ʻoku ʻikai ko ha koniteina. Pea ko e, ʻa e pālou ʻo toki fakaheka atu e taimi kae ʻai ke tau feingaʻi atu e mīsini ke aʻu ia, ke aʻu atu ia ki. Mālō. Ko ia ai Leimātuʻa, ʻikai ke toe tuku ha mau ivi. Ko e fai ʻaki pē Ko eni e anga ʻemau fakakaukau, mo e anga ʻemau ʻofa, mo e anga ʻemau ongoʻi ki he fonua. Ko e tuʻu ko eni, ko e tuʻu pē ko e moʻui ʻaki pē siʻi fānau, ko e ngaahi ko e fānau ʻo e fonua, pea ko e ʻikai ke lau ki ai, mo e anga ʻetau fengāueʻaki, ko e meʻa mahuʻinga foki ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ia ʻe toe fai, ko e tuʻu, ko e tali ange pē he meʻa kotoa. Fakamālō atu pē kia moutolu ko e ʻuhinga ko mou hanga ʻo Ko mou hanga, ko e ʻuhinga ke hū mai he taimi kotoa pē. Mālō na. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai. Ko e fai pē meʻa kotoa. ʻUhinga pē ko e ʻofa. Le matu. Fakamolemole atu. Ke taha kotoa pē. ʻOku pehē ʻoku ou haʻu ʻo takai he mamae. Ko e anga pē ʻeku ongoʻi. ʻO tuʻu pē ʻo hala he meʻa kotoa. ʻOatu pē ʻeku ʻofa pē ki he matu. ʻOfa ki he fili ʻoku fai. ʻOfa lahi atu. Moutolu fanga Tonga ʻane, fanga Tonga ʻo tau, mo e fakataha heni. Ko e ke toe hā i me tuku. Ko e hā pē meʻa ʻoku lava. Ko e hā pē momo ʻoku maʻu mai. Tau fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi tokoni ʻoku nau fai mai. Ko e ʻuhinga ʻoku tau hanga taha pē ki Vavaʻu. Ko ia pē ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu kātoa. Pea pehē ki he kau ʻulumātuʻa kotoa pē ʻi he ope. Mālō ʻaupito tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito nā. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito nā. Sole lava ke te Mālō nā. ʻIo, ʻe hū mai Loko. Hai Kalisi. Ko e kiʻi meʻa ni ne. Naʻa ku toki nofo ʻo fanongo he Zoom ko ē he uike kuo ʻosi ʻo toki fanongo ai ki he meʻa ko ē naʻe tala ko ē ʻe he ʻamipasitoa ko ē ki he totongi ko eni vai ko eni ki he foʻi toko 12 mahalo ki he mātuʻa. Toko 12. Ka naʻe pehē ʻe he ʻamipasitoa ko ʻene fakalea ko e totongi e vai ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke lava ke totongi. Ka ʻoku ou kole fakamolemole pē au ia, ʻoku ʻikai ke u hanga au ia ke fakatonutonuʻi ʻa e siʻi meʻa ʻa e taʻahine ka ko e foʻi polokalama ko eni foki ko e polokalama ʻa Soleikini. Ka ko Silakivai ko eni Polovo. ʻA ia ko mautolu pē ko eni ʻi he langa fonua, ko mautolu pē ʻi he kalapu. ʻA ia Silakivai ko eni ʻi Polovo. Ka ʻoku naʻa ma ʻane, ʻa e kiʻi foʻi fakakaukau ko eni naʻe faʻo hake pē mei he meʻa ko ē naʻe hoko ko eni foʻi palopalema ko ē naʻe lele ko eni tālanga ko eni Leimātuʻa ko ē naʻe toki ʻosi. ʻA eni ko eni fekauʻaki mo e vai. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻaku ia ko e kiʻi hingoa pē eni ʻoku ou maʻu, ko e ʻuhinga ke fakaofi pē ki ai hoʻomou fakakaukau. Ko e ka tala ʻi hanga mai eni ia. Ka ko e anga pē ia e fie tokoni ʻa e fānau ʻa e kuini mo e uma ʻa e ʻamipasitoa. Mo kimautolu kotoa pē ko eni mei Soleikini, ʻa ia ko e kau mahamahaki. ʻOku ou ʻiloʻi lelei ko e kiʻi tamasiʻi ko Taniela ʻAsi. Naʻe, mahalo naʻe siʻi stroke. Pea mo Saia Longolongo, mo e foha Tāfua, ʻoku ou hanga ʻo ʻilo hono hingoa, ʻoku siʻi tokoto pē. Ko e siana ko ē mei Fakalalo, ʻio, siana ko ē mei Fakalalo ko ē naʻe kui hono mata. Falame. Ko ia. Fakamolemole kuo ngalo e hingoa. Sio fakamanatu e hingoa. ʻA ia ko e kau. ʻIkai, ʻa ia ko e meimei ko e siʻi kau mahamahaki ʻoku mau toʻo. Pea mo e kau toulekeleka pē. Ko e meʻa ko ē ke kapau ʻe ʻai ke pehē ke tau toʻo ʻa e masiva. tau masiva kātoa pē tautolu lelei mātuʻa. Ka ʻoku mahalo ʻe kiʻi tonu ange ko e fakalea ko e siʻi toʻo mai pē ʻa e kau mahamahaki, pea mo e kau toulekeleka. ʻA ia ʻoku ou ʻilo ki he kau toulekeleka ko ē ʻoku ou ʻiloʻi ko e faʻē ko ē ʻa Kātoanga. ʻOfa Talanoa. Talanoa. Mo e faʻē ko ē ʻa Pemita. ʻA ia ko e meʻa ko e kau toulekeleka. ʻIkai ʻa Pemita ko eni mo ʻAna mo meʻa. Sela Sita. Sela, ko ia. ʻA ia ko e pea mo Hilita mo Lōpeti. Mo Totoa. Mo Totoa. ʻA ia ko e meimei ko e kau toulekeleka pē ʻoku ou lava ʻilo ka ʻoku maʻu e taʻane foʻi lisi. Ka ʻoku ou tui pē naʻa mahalo ʻoku naʻa mou siʻi fiemaʻu pē ke mou ʻilo kae ka ʻoku mou fakamolemole pē hono ʻai atu naʻa te ka talaʻanga mai ka ʻoku. Ka naʻa ku toki nofo au ia fanongo e foʻi sumu ʻoku ko meʻa ki he taʻahine ʻamipasitoa pea sai leva pē ke ʻai atu ka naʻe ʻai pē ke tau mau fakapulipuli atu mei heni. Ka ko eni. Ka ko ia pē. Ko e kiʻi lisi pē ia ʻoku ʻe toki. Ka naʻe ʻosi kamata hono totongi ʻi ʻOkatopa ʻenau vai. ʻO lele e vai, ʻa ia ko e foʻi lele, foʻi taʻu ʻe taha. Ki he foʻi fili ʻōfisa kolo ko ē hoko. ʻA eni ʻoku ʻosi mahino, ʻoku ʻosi fai ki ai e talanoa. ʻE totongi foʻi taʻu ʻe taha kakato ʻa e kiʻi niʻihi ko eni. Ko ia pē, mālō. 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 Naʻa foki ko e, kuo pau pē ke tuku mai mei he kuini ʻa e ngaahi meʻa ke fakahoko. Pea ko e kau toulekeleka, ko e faʻē ko eni ʻa ʻOfa Talanoa. Naʻe ʻikai ke loto ʻa Kātoanga ki ai, ke ko e ʻuhinga he faingamālie pē ʻa e fānau ke nau fua. Ka ko e ʻuhinga he ko ʻOfa Talanoa e motuʻa taha ko eni ko ē ʻi he kau toulekeleka mei Leimātuʻa. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe piki ai ʻe Sōleki ko eni ko ē ke fakamolemole pē fānau. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻilo pē ʻe mautolu lava pē, ka ko e ʻuhinga ia naʻa mau hanga ai ʻo piki e kuini mo Loka mo e ʻulumotuʻa, ko e ʻuhinga ko ia ʻetau motuʻa taha he fonua. Ko ia pē, mālō. Mālō. ʻIo, ko e hangē foki ko e lave ʻa e taʻahine ʻamipasitoa. ʻOku ʻosi mahino pē foki ia ko e kau toulekeleka ʻoku ʻi ai ʻenau fānau ʻoku nau ʻi muli, ʻenau fānau ʻoku nau ʻi Tonga, pea ʻoku nau ngāue, pea ʻoku nau lava pē nautolu ʻo totongi ʻenau vai. Ka ko e anga pē ia e fakakaukau atu ia mei Sōleki ni. Ke nau tuku mai faingamālie ke fai pē mo e meʻa ʻoku mau siʻi fie tokoni atu ki ai. Ki he ʻū fāmili ko eni mei Leimātuʻa ʻoku nau fanongo mai. ʻOsi mahino pē ia ʻoku lava pē moutolu ʻo fai meʻa ko eni ʻoku mau feinga ke mau ʻofa atu kia moutolu. Ka ko e meimei ko e foʻi makatuʻunga ia ʻe lava ke mau tokoni atu ai ki he vai. Ko e piki ʻa e kau toulekeleka pea mo e mahamahaki. He kapau te mau mafuli hake, ke ʻai ke fakalea ko e piki ʻa e masiva, ko e anga hono, mahalo ko ʻetau fakalea Tonga totonu ia. Mahalo ko ʻene totongi kātoa ia Leimātuʻa. ʻE ʻi ai pē sēniti ia kae tala pē ʻoku masiva. Ok, mālō. Mālō. Mālō, mālō. Mālō. ʻAle tuʻa. Mālō ʻaupito. Ko ena ʻoku ʻatā atu pē ke mou talanoa mai, ko ena ʻoku. ʻE ke lama. Faingamālie pē. Pē, ʻai, ʻo ko ena ko Tupou Holonga ena ʻoku ʻi loto ni, ke tau afe ki ai. Ki he pataloni ʻo Hawaiʻi, ʻo Honolulu. ʻOku kole pē ke hūfanga atu he fakatapu. Kae ʻoatu ha leʻo mei Honolulu. Neongo ko ena kuo ʻosi fai atu he taʻahine fetuʻutaki ʻa Vasiti, ʻa e ongoongo. Pea ke te aha ongoongo foʻou ia. Naʻa ku fanongo he sumu ko ē kuo ʻosi, pea u pehē leva ke ʻoua te u toe liʻaki ʻa e sumu mo faʻa lau mai ki Honolulu. Pea ko ia ʻoku lelei pē meʻa kotoa mei Honolulu ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa foʻou. Pea ko e hangē pē ko e lea ko ē naʻe fai he mau Vasiti, ko e mau tali pē ʻa mautolu ki ʻAositelēlia. Ke ʻomai ʻemau tuʻutuʻuni mo e fokotuʻutuʻu ʻo e taʻu foʻou, ko ʻemau lele atu ko eni takitaha tokanga ki hono fāmili. ʻA e Kilisimasi ʻo hono fānau, fanga mokopuna. Ko e lea pē ko ē ʻa e taʻu kahaʻu, ko ʻemau fakaongoongo kakato ia ki ʻAositelēlia, mo e tuʻutuʻuni ko ē ʻe fai mai. Ko ia, ko e kiʻi ha meʻa foʻou ʻi Honolulu ni, mau ʻofa lahi atu. Ko e fili lakanga. Ki he hā ko eni, ki he ngaahi vāhenga. Pea ʻAmipasitoa, takitaha lea pē hono potu siasi. Ka ko e fakakātoa ia, ʻoku lelei pē kau fefine mo e kau tangata atu mei Honolulu ni, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou. Meʻa motuʻa pē mo e kei poupou ai pē ki heʻetau langa fonua ʻoku fai, mo e lotu ai pē mo hotau kiʻi fonua, mo e talamonū ai pē ki he fakakanititeiti, ki he pole ʻoku fai, pe ko e hā pē finangalo e ʻEiki, tau fakaongoongo pē ki ai. Ko ia ʻoku mau ʻofa lahi atu mei motu ni, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Tupoulou. ʻA ia, tau afe hake pē ia Sāteki. Kavelau, ko ena ʻoku mau afe atu kia koe. ʻOku kei ʻā mai. ʻOku fakaʻamu pē fakatapu kuo aofaki. ʻA ma kuo talaki e fakataha ʻoku fai. Ko e mau kiʻi kāinga ko eni ʻi LA. Ko e kiʻi kāinga loto vela pē mo māfana. Ka hā mai pē ko e hū atu he Pulelulu. Kuo fokotuʻu mai he faifekau ia, ʻoku fai e kiʻi koniseti ia. ʻOua. Fai leva e koniseti ia. ʻA siʻi. ʻOku toki sio ki he kau fefine. Tā ko e kau fefine, ʻa ʻo LA ni ia tau tōtō atu kinautolu ia, ē? ʻOua. ʻA ia pē nautolu 500 mo e 1000, ē? Nau fai e koniseti ia 2000, 2800 pē ia kiʻi koniseti. ʻIkai ke ʻilo foki ai au. Pea nau hanga leva nautolu ʻo fili au ke u tuʻu ʻo fai e fakafofonga ʻo LA ʻi he tau meʻa ʻoku fai. Toku ai e tuku lelei ʻaupito e kiʻi kāinga ʻi LA ni. Nau feʻofoʻofani pea ko e taki he faifekau. Kau mai e finemātuʻa. Nau vela māfana. Ko e kiʻi finemātuʻa naʻe toko tolu, toko fā pē kiʻi finemātuʻa. Ka ko nau lī lalahi kinautolu ia. Tuku ai pē te fiefia ai pē. Ka ko ia ko e te ha meʻa, ha toe meʻa ia ko e poupou pē ʻoku fai ē ko e meʻa pē ʻoku fakaongo atu pē foki ke tau mau fakaongo pē ki ʻAositelēlia. Ko e hā e ʻinasi ʻe ʻomai. Tali pē mo loto fiefia. Tue pē mo mavava. Tue, tue, tue. Ko ia pē ʻa e kiʻi poupou ʻoku fai ē. ʻAtai. Mālō, mālō faifekau. Mālō ʻaupito. Mālō, ʻofa atu. Mālō e talahuʻi. Ko ena ʻoku ʻatā atu he taimi ni. ʻAtā atu he taimi ni ʻetau meʻa ko eni kuo lava e kau ʻAmelika ʻoku nau mamaʻo. Ko ʻatā atu kia moutolu ke mou lea mai. Solo, kau kiʻi hū atu ai leva au. Ko ia, mālō. Ko e mau fakasepitema he valu ʻa e efiafi ni. Ko ia. Ko e ngā ka ʻalu kita ki au tali hoto ui. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu pē he fakatapu naʻe fai he taʻahine ʻAmipasitoa. Pea mo e lotu lelei naʻe kamata ʻaki ʻetau fakataha he efiafi ni, fakamālō atu kiate kimoutolu. Mālō. ʻE tauhi mai hotau palepale. Naʻa, ko e vela pē ʻa Faleloa, ko e vela ʻa Leimātuʻa. Ko ia. Ka neongo pē ʻoku ke pehē ko hoʻo haʻu mei Haʻapai ka ko e fuʻu tupuʻi te fisi koe. Ka ʻoku tala atu pē eni kia koe, ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa. ʻOku mo vāofi ange moua mo Lopaki ʻi ha toe taha. He kapau naʻe tohi hifo e tohi hohoko, ko e tokotaha ʻe tupu hake kau meʻa ko ē, ko e tokotaha naʻa ke tupu hake ai. ʻOua, ʻai. Ka ko ʻene ofi pē ʻa e toto ia kuo fuʻu māfana ʻaupito, fakamālō atu naʻa. Toho ai pē ko e motuʻa hoku tokoua ke aʻu ki he meʻa. ʻOku kau ia he meʻa fakafiefia ʻaupito, ʻaupito he naʻe fuʻu tokoni ʻofa ke fai ki he fonua. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ki he ʻAmipasitoa pea pehē ki he Taʻahine Kuini mo e meʻa he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mou fai. Ko e meʻa pē ʻoku mou tokoni ka Ko e tui mahalo ʻoku meʻa mai neti ʻa Pāʻutu. ʻAna ʻe mei loi ko e mateni. ʻAna ʻe fakakaukau e foʻi loi. Fakakaukau e foʻi loi, so ko na tuʻu mai pē ko. ʻE tala ko ta Pāʻutu, ē. Hangē pē ko e meʻa ko e pou māsima, ko lolotonga pē te lea te tuʻu maʻu. Te tuʻu maʻu. Pou māsima ki ai. Ke tau kiʻi sio ange pē te lava ʻo te ngāue mai ko e motu ʻene laine pē te hū mai kae. ʻIo, ē. Ke tau toki hoko atu pē ki ai kae. Ke mou lea mai pē moutolu, ko eni ʻoku loto ni. ʻOi, ko eni ʻoku mou ʻi mai. Ko eni ʻoku mau kei, ko ia, ko eni ʻoku te ʻasi mai. Ko ia. Meʻa mai, Kata sa te ki, ē? ʻOku ou ʻoatu e fakamālō ʻaupito kiate kimoutolu kau langa fonua. Siʻi tokoni ʻoku fai ki he lelei mātuʻa ko hotau kāinga, ko ʻetau hua pē. Ka ko e meʻa ko ena ʻoku mou fai ko e kau ʻi ha meʻa fakafiefia lahi ʻetau fanongo atu. Ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku fai ki hotau fonua. Ko e meʻa ko ē ke pehē ko e mou fakaongoongo mai pē ki ʻAositelēlia ni ʻo talitali, ʻoua te mou hohaʻa he te tau aʻu. Ko ia ko. ʻOua pē aʻu ki ai pea toe lī atu pea toe pehē mai fula. Mou fakaʻamu pē foki, mou pē fanongo pē ki he lea ko ē pē tau tali pē ki ʻAositelēlia. Mou tali mai pē he ʻoatu pē. Ko ia ko. Kau ʻi ha meʻa fakafiefia he efiafi ni ē. Tau hū mai Solo, kau pē he tau nofo, tau kiʻi loki ʻo talanoa fiefia. Neongo ko ia ha ngāue kuo kamata ka ko e tau sio ki lelei mātuʻa. ʻI he vaʻinga e fākau leka, pea toe ʻomai mo e kole ke ʻoange hanau fanga kiʻi sū. Ka ʻoku ou talaange ki he ʻaho kia ʻOlani. Kumi pē ha sū ʻe tolu ʻo fetongitongi pē lele tokotaha ko ē, pea mavete ka lele. Ka ko e kau he meʻa ko ē fie tau sio atu ki he fānau ʻoku nau ō mai ʻo vaʻinga he malaʻe pea. Moʻoni lahi. Fakafiefia ʻetau langa fonua kau lelei mātuʻa. Naʻe fai ʻemau kiʻi fakataha he pō Falaite heni pea nau kiʻi lea ʻita ʻaupito ʻaupito ki he kau lelei mātuʻa ʻi ʻAositelēlia ni, ʻoku fanongo pē he pehē, ʻoku nau siosio mai pē, ʻoku ʻikai ke nau hū mai ʻo kau he meʻa. Pea naʻa ku lea ai pē he pō ko ia talaange kia nautolu. Ka ʻoku ʻikai ke ke fie ʻasi mai pea ke ʻalu ʻo toʻo he lelei mātuʻa ke hū ʻalu ʻo nofo he vao. Ka ʻoku ke fie lelei mātuʻa pea ke haʻu ʻo kau he meʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku tō mai au ta ʻutu mai ʻo toitoi pea ʻai ke. Ka ko e lahi taha e fānau, ka ko e fakaʻamu pē ke maʻu mai kalasi ko ia. Ke lelei mātuʻa pea ke haʻu ʻo kau he meʻa. Ka ko e ʻutu mai au ta ʻutu mai ʻo toitoi pea ʻai ke. Ko ia ko e fakamālō lahi atu Solo. ʻE ngāue ʻoku ke fai hoʻo meʻangāue. Pea mo e mau talanoa foki ki he fuʻu langa fonua, fuʻu langa ko ena ʻoku teu fai Vavaʻu. Mālō lahi atu Solo. ʻE ngaahi tau malaʻe vakapuna. Kau ia he foʻi langa lahi moʻoni he tau sio he niusi. Neongo pē ʻoku teʻeki ke mahino. Ka ʻoku mou ʻiloʻi ʻa e kiʻi ongo tamaiki ko ena ʻoku na kau he langa, ongo tamaiki Tonga. Ko e ongo tamaiki lelei mātuʻa. Fakafetaʻi. Ko e ongo mokopuna ena ʻo Fiepoto. ʻA e ongo tamaiki ko ena ʻoku na kau he meʻa. Ko ʻene faʻē ʻoku ʻi nofo heni Melipoane ni, ʻoku mau nofo ʻi Melipoane ni, ʻi he motuʻa ko Pua, ʻofefine ʻo Fiepoto. Ka naʻe mali ʻĪtali, ko ʻene tamasiʻi ē naʻa ku fakaiku meʻa, ka ʻoku hingoa Tonga kimuʻa. Pea ʻoku kau ia he nautolu kautaha langa te nau langa. ʻIo, ko e kautaha ia ʻoku kau e ongo tama ko e foʻi toko fā mahalo e kautaha. Wow. Pea kuo tala mai he tama heʻene faʻē ʻanepō naʻa ma talanoa, talaange tamasiʻi ke ʻoua ʻe tala ki Leimātuʻa. ʻE toki ʻalu pē ia he hoko ʻa e meʻa ʻo ʻalu lea ki Leimātuʻa, ko ia ko e tamasiʻi Leimātuʻa. Ka ʻoku kau ia he meʻa fakafiefia lahi ʻaupito ʻaupito kia tautolu. He ʻoku nau ʻilo pē ʻa e tupuʻanga ʻenau fanga kui. Moʻoni lā. Ko e meʻa ia ʻoku fakafiefia taha ai kia tautolu. Neongo ʻe siʻi hiki atu ʻa e mātuʻa ko ē ka ʻoku kei ʻalu hake pē fanga makapuna. Nau kei ongoʻi pē ʻa Leimātuʻa. ʻOku kau ia he fakafiefia lahi ʻaupito ʻaupito, kau ia he ongoongo fakafiefia ka ko e ʻofa pē ke fakahoko e fuʻu ngāue ko ē, ko e ngāue lahi fakauliulia. Lahi ange malaʻe vakapuna ʻi Vavaʻu he malaʻe vakapuna ʻi Tonga. ʻIo. Ko e lēkooti ia ʻi he teminolo lahi taha ʻi Pasifiki, ʻoku teu ke langa ko eni malaʻe vakapuna. International ai pē ʻa Lam. Ka ko e tau fakaʻamu pē foki ke hoko e ngāue, ko e tau talanoa pē, tau ke mahino. International. Kau ia he meʻa fakafiefia kia tautolu kau Leimātuʻa, kau tama ko eni. Hangē ko e ʻamipasitoa meʻa ʻoku nau lolotonga naʻa mo meʻa ko e ʻunivēsi ko ē ʻoku lolotonga fakahū, ko e langa e ngaahi fuʻu fale kai mo e meʻa. Ko tau foki kotoa ʻene mahino mai. Ka ko ia Solo ko ʻofa ange ki he kau langa fonua kotoa pē. Puna fanga pē meʻa la ʻEiki Leimātuʻa. Fale, fale ia. Ka ko ia ko ʻofa lahi atu kia moutolu naʻa, ʻofa lahi atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu ʻaupito kia moutolu. Solo, ʻofa atu, ʻofa atu ki he toenga kau langa fonua kotoa pē. Kuo fakaʻofoʻofa pē ʻa Melipone ni. Kuo mau kiʻi ʻatā mai, neongo pē ʻoku aʻu pē ʻo toko 90 ʻo ke lotu ka, ke ai pē ke fuʻu meʻa. Mālō ko e kiʻi ongoongo atu pē mo mau feituʻu, pea mau ʻofa lahi atu. Kau langa fonua tokoua pē ʻa Leimātuʻa, mālō ʻaupito. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito. Ko ena ʻoku fakamālō atu Paulu he lava ko ia e fakamatala ko ē mei ʻAositelēlia. Ko ena ʻoku ʻatā pē kāinga mou lea mai. Ko ena ʻoku ʻatā pē tau ke mou talanoa mai. Ko ia. ʻO ko Vili Vaka. Vili, lea mai koe Vili Vaka. Tonga kau pē mo e fakafetaʻi he fakatapu kuo tau kamata ʻaki ʻetau ngāue pea mo e lotu lelei naʻa tau fanongoa. Kamataʻi ʻaki ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e fakamālō pē pea mo e fiefia. Solo ko e, teʻeki ke fai ha kiʻi fakamālō naʻa ku maʻu ʻa e fetuʻutaki mei heʻemau sekelitali ko eni ʻa Waikato ni. ʻI he ʻaho Mōnite ʻoku ke fiemaʻu ke tau talanoa pea mo ʻemau sea. Pea aʻu ki he Tūsite ʻoku toe fetuʻutaki mai ʻoku toloi mai ki ʻaneafi. Pea naʻa ku talitali pē ʻaneafi pea fiu pē he feinga kae ke maʻu pea ko e ke u toe ʻilo pea fai fetuʻutaki ki heʻemau sekelitali pe ke ne toe tali mai pe ko e hā e meʻa naʻe hoko. Pe naʻe lava koā, pe naʻe ʻa ko ia ka naʻe fai pē kiʻi fakaʻamu pe ko e hā e meʻa naʻe fai ki ai e tokanga. Pea neongo ʻoku mau kei loka pē, ʻoku teʻeki ke mau toe fai ha kiʻi fakataha ka naʻe fai pē kiʻi talitali atu pe ko e hā e meʻa naʻe fai mai ai e tokanga ke fai e kiʻi pōtalanoa. Neongo ia ʻoku mahalo pē, pe ko e hā pe naʻe lava, pe naʻe ʻikai ke lava. Ka naʻe fai pē kiʻi talitali atu ki ai ʻaneafi. Ko ia ko e kaungā kau pē kau langa fonua he fakamālō atu ʻi he ngaahi loto tō kotoa pē, tau fanongoa pē ngaahi ʻofa, mo e ngaahi pole, mo e ngaahi loto fale ʻo e ngaahi fāmili. Kuo nau tukupā ki heʻenau ʻofa ki hotau kiʻi fonua ʻi Tonga. ʻI he mātuʻa pē ʻoku tau tui pē, ʻoku tau kaungā kau kotoa pē he fiefia. Ko e meʻa pē ia ʻoku tau loto ʻaki he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻetau tokoni ki hotau fonua tupuʻanga. Fakamālō atu kia Solo pehē kia ʻAholoka, ʻi he fakaʻaliʻali mai ʻetau fuʻu nāunau ko ena, kuo tau ʻamanaki mo ia ke fakaheka atu. Kapau ʻoku tau fiefia pē, ʻi he aʻu ʻetau mīsini mo ʻetau konga ko ʻetau meʻa, fēfē ka aʻu atu ē. ʻOku ou tui pē ʻoku fiefia mai mo e langa fonua ʻa Leimātuʻa. Kia Fotu kae pehē kia ʻApisipa mo Talakai. ʻO Kisa Kolo mo Leimātuʻa, ʻoku ou tui kotoa pē ʻoku nau fanongo mai ʻi he efiafi ni. ʻOku fakamāfana ʻaupito pea ʻoku fakalakalaka ai pē ki muʻa ʻetau langa fonua. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō lahi kia kimoutolu kotoa pē, fakatauange pē ki he ʻoua naʻa toe ʻi ai ha meʻa te ne toe hanga ʻo vaetuʻua ʻetau ʻofa ki hotau kiʻi fonua. Ka tau ui ai pē ʻetau langa fonua ʻoku fai ke kei tuʻu lā hoko ai pē ʻetau tokoni mo ʻetau ʻofa ki hotau fonua Leimātuʻa. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi atu pē kia koe Solo, mo e kei maʻu ivi, mo e kei loto lelei e hoa mo e fāmili ke tau ngāueʻaki ʻo meʻangāue. Ka ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu, ʻoku ou tui pē ʻoku kei sai pē, fakaʻofoʻofa pē ʻa Uaikatoni, neongo pē ʻoku mau kei level 3. Ka ʻoku kei hao pē ʻa e langa fonua ʻa Waikato. Hangē pē ko e ngaahi laulea, mau kei fakaongoongo atu pē, ko e hā pē meʻa, ko e hā pē fekau, ko e hā pē ʻa e meʻa ʻoku tuku mai, kei māfana pē funga Waikato ke tali fekau atu. Kimoutolu, ʻe foki ki Tonga, ko e hā pē, ko e meʻa ia naʻa ta tuʻu ai he ʻaho ni, ke ta hoko ko e tangata langa fonua, mo e fefine langa fonua ʻo Leimātuʻa, ko e hā siʻenau fakaʻamu, ko e hā honau loto, ko e meʻa ia ʻoku tau tuʻu ke tau tali he ngaahi ʻaho ni. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e fakafofonga atu, Sea ʻo e langa fonua ʻa Waikato, pehē ki he Sekelitali Tauhi Paʻanga, kae pehē ki he kau Leimātuʻa kotoa pē ʻi Waikato ni. ʻOku mau nofo foki ʻi Waikato ni ʻi kau langa fonua, ʻoku mau ʻi he meimei fāmili ʻe vahaʻa ʻe 50 ki he 60 ʻa e kau Leimātuʻa ʻi Waikato ni. Mau fuʻu tokolahi ʻaupito, pea mau fāitaha ʻaupito. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave atu ki ai he uike kuo hili. Ko e uki ko ē ʻemau feinga paʻanga pea ʻoku ala e tokotaha Leimātuʻa kotoa pē, mo kinautolu mali ki Leimātuʻa, mo kinautolu meimei Leimātuʻa, ʻoku nau kapo mai. Ko e taimi ko ē ʻe ui ai haʻamau fakataha, te mau toko nima pē, toko ono. Uki e fakataha ia. Ka ko e uki ko ē ʻo e tānaki paʻanga ia, pea kau kātoa mai pē ia. Ko e tui, ko e faʻahinga loto ia ʻoku mau nofo atu ʻaki ʻi heni, pea naʻa mau lele pē ʻemau meʻa mautolu, fai pē ʻemau kiʻi tātānaki ʻamautolu, fakatuʻo taha he māhina. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻemau fakakiʻi palupalu ko ia, ʻoku haʻu pē finemātuʻa ia ʻo ʻomai ʻenau holo. Ko ʻenau ō pē nautolu ki honau ʻapi, kau inu kava, ʻoku kau kātoa mai, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku kau kātoa mai mo e kau inu kava ia ʻa Waikato ni. Ngaahi kalapu kotoa pē, ʻoku nau ala mai mo nautolu ʻo poupou mai ki he langa fonua ʻoku fai ʻe Waikato. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē pē kotoa pē, kotoa pē ʻa ʻetau ngaahi feituʻu ʻoku tau poupoua pē ʻa e anga ʻetau langa fonua ʻoku fai. Ko ia hangē pē ko e lea ko ena ʻoku taka tau fakaongoongo pē ko e hā pē ngafa ʻoku tuku mai ki Waikato. Mau tali pē mo e loto fiefia tuʻa ʻofa atu. Mālō. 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 Mālō ʻaupito Vilivaka. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito, fakamolemole atu Vilivaka, ʻikai ke lava ʻetau fakataha. Ko e naʻe pē kiʻi maumau fakatekinikale holo he fetuʻutaki, ʻikai ke lava ʻetau fakataha he Tūsite. Ka ʻoku toloi he fakataha ki he Tūsite ko e uike kahaʻu. ʻE toki ʻoatu pē ʻa e link ki heʻetau fakataha ko ia ʻe fakahoko. Loto pē sea ko eni ʻo Langa Fonua ʻAokalani ke fakahoko e fakataha mo e kotoa kimoutolu ngaahi vāhenga ko ē ʻi Nuʻusila ni, ke fai ha talanoa mo kimoutolu. Ka neongo ia ʻoku ʻatā pē ʻetau laine ke hoko atu ʻetau talanoa, kāinga. Mālō. Feau? Fēfē Melituʻa? Hū atu ai leva ē. ʻIo, hū mai Holani. Ko ena ko e ke ʻi ai ha taha ia ʻe hū mai. Tuku pē ke u toʻo faingamālie ko eni, ke u hūfanga atu pē ʻi he fakatapu naʻe fai he taʻahine ʻamipasitoa, pea ki he lotu lelei naʻe ʻomai pea mei Vāsiti. Mālō. Māfana. Kamataʻanga ʻo ʻetau feohi. ʻOku fakafiefia pē foki ʻa ʻetau feohi, he ko e Tuʻapulelulu kotoa pē, ʻoku fakavavevaveʻi kotoa pē ʻa e ʻū puʻi mo e meʻa ke ʻosi. Kae ō mai ke nofo mai, ke sio atu ko hoʻomou ngaahi fofonga. ʻI ngaahi faʻē pea mei fonua lahi, fakamālō pea fakamāfana ʻaupito hoʻomou ngaahi ngāue ʻoku mou tataki mai pea mei hena, pea ki he taʻahine ʻo Naʻa. Mālō. Tuʻu ko eni Naʻa, ʻoku ʻikai te ke toe kau koe he meʻa, ʻi he ngāue ko eni ko ē ʻa e kuini pea mo e ʻamipasitoa, he kuo ke ala mai koe ki he pōti ko ena ʻAositelēlia, pea te ke haʻu ai pē koe ʻo kau he mau kau kōmiti. Fakafiefia Naʻa, fakamālō lahi atu e ʻofa. Pea ki he tokoni kotoa pē. Mālō. ʻO hifo mai pea mei fonua lahi, mei ʻIkale. Tau manatu pē he lau ʻa e faʻu Saame, ʻi he tafe ʻa e lolo pea mei he kava ʻo ʻĒlone, mahino ko e tāpuaki ia ʻoku tafe pea mei ʻolunga, tafe mai mei he ngaahi fonua ʻoku lalahi. Lave ai mautolu, ko ʻetau fakafetaʻi ai pē. Ko e Naʻa ngalo. Ko e ngaahi pātanoa atu pē pea mei ʻAositelēlia ni. ʻOku fakafiefia ʻaupito e ngaʻunu ʻa e fakataputapu hono toʻo pea mei he ngaahi vāhenga lalahi ʻo ʻAositelēlia ni. Ngaʻunu fakataha ai pē pea mo e ngāue ʻa e kau fefine ʻo loto Senē, kae pehē ki Meleboane pea mo Militula. Kuo ʻosi kamata e ngāue ʻa ʻAositelēlia ni. Māfana ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu. ʻOku ʻikai ko ha lipooti atu ka ko e fakatalanoa atu pē ki he ngaʻunu mo e māfana ʻo e ngāue. Ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku ou tui ʻoku tau tuʻu tatau kotoa pē, pea ʻoku fakaʻamu tatau kotoa pē ʻa Langafonua pea mei muli. Ke tau nofo ʻo teke muʻa ʻa e kōmiti ʻo Tonga ke fai mo lēsisita ʻa ʻetau kōmiti ki he puleʻanga. Naʻe kau ia ʻi he meʻa lahi naʻe fakatalanoa ki ai ʻa e kōmiti ko eni ʻa mautolu pea mo ʻetau loea. ʻOku fakafiefia ko ʻene meʻa tonu ʻa Viliami Tonga, ko e tafaʻaki ia ʻoku siʻi ngāue ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e teke ko eni ʻo lēsisita ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene kaungāmālie mo kau lelei ki he ngāue ʻo e vai, mātuʻaki fuʻu fiemaʻu ʻaupito ia he mau ngāue ko eni ʻa ʻAositelēlia ni. Hangē pē ko eni fakatalanoa ki ai kimuʻa, mau toe kiʻi kaka hake mautolu ki he ʻea. Mavahe hake mautolu mei he funga kelekele. ʻAi ki he funga vaka ʻo tuku ai ʻa feinga ia pea mo ʻofa. Ka mau toe manga hake mautolu ha kiʻi foʻi lēvolo ʻe ua ki ʻolunga ʻo lī ai. Pea ko e ʻuhinga ia ko ʻai, ko fakatokangaʻi, ko ʻalu eni ʻo mau kumi mape. Ko eni mau heke ai ʻo lēsisita ki he puleʻanga. Fakalakalaka e ʻalu ʻa e mau ngāue ki muʻa, koeʻuhi ko ʻeku kau ai. ʻO tuku atu e ngaahi, mālie. ʻAi fakatalanoa ko eni pea neongo pē ko e anga pē ʻo e fakahua. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e māfana lahi pea mo e ongoʻi fakafiefia ki he mau pataloni, pea ki he sea pea mo e kāinga. ʻOku ʻi ai foki ʻa e fakatalanoa, hangē naʻa ku lau ki ai he uike kuo ʻosi, ki he feinga ke uki ko eni ʻo e kāinga Leimātuʻa ʻi loto Senē ni. Mau fakaʻamu pē te mau tuʻu tatau pea mo Vilivaka. Kae ʻumaʻā e kāinga pea mei Waikato, naʻe talu pē pea mei fuoloa e nofo feʻofoʻofani pea mo ifo e feohi ai. Pea pehē pē ʻa e ʻunaloto mo e fakaʻamu ke hoko ʻa e meʻa ko ia ki ʻAositelēlia ni, ke nau maʻu ʻa e laumālie ʻo e feohi pea mo e tokoni fakatokolahi, Hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa Senipa ʻUtu, ko hono uki ia ko ē fāmili ko ē ke mo e lei mātuʻa ko ē ke toe ʻai ʻo uki. Ko e sio pē ʻo ʻilo, pea te haʻu leva ki ai. Ka ko e fakatau ʻa e pataloni, Viliami Telefoni, ʻe ke sea, ke mau kiʻi takatakai holo he ʻū vahe ʻo vaha kiʻi feohi mo kinautolu, ʻo fakamatala ʻetau project ʻoku fakahoko ki lei mātuʻa pea mo hono ola ʻi he taimi ni. Ka kehe ko e ʻū ngāue ia ʻe fai pea mei mui, pea ka mau fakaʻamu pē ʻe fakahoko mai e kōmiti mei Tonga ha ngaahi ʻetau meʻa ko eni ko ē ʻoku tau kole atu ke nau hanga ʻo feinga ʻo fakavavevave mai. Kei taimi pē, ka ko e anga pē ʻa e mamahiʻi e ngāue, ʻo teketeke atu pē naʻa ʻi ai pē hano ʻaonga. Ko e kiʻi konga pē taha ʻo e fakatalanoa, ko e mana mou meaʻi hifo pē ʻi he laivi mai pea mei Tonga, ʻe malaʻe Lupe Luahea, naʻe meʻa mai ʻa e siʻi kau tangata pea mei Tonga ʻEiki, pea mei he kōmiti ʻakapulu, ko e ō mai ʻo foaki ʻa e ʻofa ki he kōmiti ʻa Vavaʻu. Pea ko e ʻofa ko eni naʻe meimei vaeua pē ʻo tuku ʻi lei mātuʻa koeʻuhi ko ia ʻi honau fale sipoti. ʻA tuku ko e pulu ʻakapulu, ko e naunau fakamālohisino, talanoa ai pea mo e kiʻi foha ʻo e puleako mālōlō, mo e faifekau mālōlō, ko Sone Havea. ʻA e kau hono ʻohifo e ngaahi ʻofa ko eni ʻo tuku hifo ki he ʻōfisa kolo, ki Lupe Luahea. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito e ngaahi teu ʻoku fai ai, pea tau sio ai ki he ʻaonga, pea mo e taumuʻa lelei ʻo e ngāue langa fonua ʻoku mou fai, pea mei homou ngaahi fonua, kae ʻumaʻā e tokoniʻaki ko ia ʻoku tau ngāue ki ai. Ko ia ʻa e ngaahi tokoni ʻoku fakahoko ko ē ki lei mātuʻa. Pea ʻi heʻene taimi tatau pē naʻe fai ai e kole mai ke, ko e ʻuhinga ko e toʻu ko e kiʻi feʻauhi vaʻinga e fānau ʻoku fai. Pea kole heni he mau sumu he uike kuo ʻosi. ʻI ai e konga naʻa nau pehē ke tuku ke ʻalu ki he fakakalapu ka koeʻuhi ko e manavaʻofa e ngaahi faʻē. Ko e ʻuhinga ko e sio ʻi he lele holo ʻa e kiʻi fānau he malaʻe Lupe Luahea ko e ʻikai hanau sū. Pea naʻe loto lelei, pea loto fiemālie e ngaahi faʻē ke nau kau ʻo ala mai ʻo tokonia ke siʻi kumi ha sū ʻo e fānau. Fai pea mo e fetuʻutaki kia Solo ki Nuʻusila, koeʻuhi ko e ʻave ko eni ʻo e ʻū meʻa ko eni ki Tonga, ke maʻu ke vave ko e ʻuhinga ko e tulituli e taimi. Pea mau lolotonga ngāue ki ai ka ʻoku ʻi ai e fakaafe atu ki he ngaahi community Nuʻusila, mou fakamolemole muʻa, kapau te mou lava ʻo siʻi kaungā kau mai ke tau siʻi feingaʻi ʻa e kiʻi fatongia ko eni pea maʻa e kiʻi fānau. ʻUhinga he ʻoatu e ʻū meʻa ko eni ki Nuʻusila ke toki fai hano engineer pea mei ai e Solo. Mo feingaʻi ke siʻi lava ʻo maʻu ʻa e taimi ʻe fai ai ʻa e ngāue ki Tonga. Mo kamata ai ʻa ʻenau feʻauhi. Mou manatuʻi pē, fakamolemole pē ʻa e ngaahi faʻē, ngaahi tamai ko e langa fonua eni ʻoku taumuʻa ki ai ʻAositelēlia, sino langa hake ʻa e moʻui ʻa e fānau, pea mei he ako sipoti pea mo e tōkanga. Fakapapau ʻe toki ʻova pea mei ai, ʻoku ou tui pē ʻoua te tau hanu he mahalo ʻoku hoko mai pē ki ha taha ʻia tautolu, hao mai nofo muli. Kae kehe, ʻoku ou siʻi ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fofonga. Mālō ʻaupito siʻi tuku homou ngaahi taimi, ka mālō atu kia Solo, mālō ʻaupito e meʻa kotoa. Ka ke te ha meʻa mei heni toki hū mai mau kau tangata fakakakato atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻOku faingamālie ko eni ʻoku ou loto ke ʻoatu e kiʻi fanongonongo ko eni. Ko e kiʻi fanongonongo mo e fakaafe pea mei he kalapu ko ē ʻa e Pane Ono mei Stockton ʻi ʻAmelika Lahi. Ko e fanongonongo eni pea mei a ʻEmosi Fīnau. Ko ʻene kole mai pē kapau ʻoku ke ofi holo he feituʻu ko ia, pea ʻoku fakaafeʻi atu koe ki he kalapu ʻi he efiafi 13 ko Nōvema, ʻa ia ko e uike kahaʻu, efiafi Tokonaki, mahalo ko e 13 ia ʻAmelika. Fakaafeʻi atu koe ke ke meʻa ange ki he kalapu ko eni. Ko e feinga pē foki ʻa e kalapu ko eni Pane Ono ʻi Stockton ni, ko e feinga pē ke tokoni ki lei mātuʻa, ki heʻetau langa fonua. Pea ko ia ʻoku fakaafe mai ʻEmosi Fīnau ke mou kapau ʻoku ke ofi holo he feituʻu ko ia, pea ke afe ange ke mou ʻai ha kiʻi ipu kava. ʻO na ʻatā pē kāinga, mou hoko atu pē talanoa. Ko Mafi ena naʻa ku sio ki ai. Feau, hū mai leva. Ai au. Ongo atu Solo. ʻIo, ko eni ʻoku ongo pē. Hai Feau. Kole. ʻIo, hai Melina. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu he ngaahi lea ʻi muʻa ki muʻa ʻiate au. ʻAtā muʻa ke u kiʻi hao atu. ʻOku ke fai ki lea ʻoku fakatapu pē ki he ʻOtua Mafi he ʻofa mo e tauhi. Fai ki he kau langa fonua kotoa pē, ʻa e mātuʻa ʻi māmani, ʻoku tau aʻusia mai ai ki he ʻuluaki uike ʻo e taha e māhina ʻo e taʻu. Pasi ʻosi e taʻu ni, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ngāue kotoa pē kuo lava atu, tau siʻi tomi ai. Solo, ko e kiʻi ongoongo pē, ʻoatu pē mei Militulani. Naʻe lava foki hono fakahoko hono fokotuʻu ʻemau kiʻi kalapu heni. Kiʻi kalapu, naʻe ui, ʻoku ui pē ko e kalapu pē ʻa langa fonua, ʻa e mātuʻa ʻi Militula. Naʻe ava fakataha pē ʻemau lockdown ni, mo ʻalu feinga ʻemau kalapu ke lele ai pē he uike ko ē naʻe ava ai. Ia, pea ko ʻemau kalapu naʻe talatala pē naʻe ʻikai foki loko tokolahi ʻa e kāinga heni ʻi Nukuʻalofa. Ka naʻe fonu ʻaupito ʻemau kiʻi kalapu. Naʻe lahi hono ʻofaʻi ange pea naʻe ʻi ai pē mo e ongo lekali mātuʻa ʻoku na ofi mai mei heni mau houa ʻe taha, haʻu naʻa na siʻi lava mai mo naua. Ko e fanongo mai pē ki he fakalele atu e kiʻi meʻa heni pea na feinga mai mo naua ke na kau pē ke tokoni ki he, pea mo e ʻofa ki he mātuʻa. Pea ko e ʻuhinga pē hono fokotuʻu ʻemau kiʻi kalapu ko eni, ko e kau langa fonua, ko e feinga pē ke tātānaki pē ha sēniti. Koeʻuhi pē ke fai ke tau ʻofa ki he mātuʻa, fai ke tau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fokotuʻutuʻu e ngaahi poloseki. Pea ko e meʻa fakafiefia pē ki Militulani, ke hono fokotuʻu ʻemau kiʻi kalapu. Neongo ko e kava ia heni 300, ka ʻoku ʻikai ke u holomui ai, ʻoku ou loto lahi pē ke feingaʻi pē ʻemau kalapu ke lele. Ka ʻoku lele pē ʻemau kalapu tuʻo taha pē māhina. Koeʻuhi ko e sio ko eni ki he kava ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi heni. Ka ko e fuofua kamata ʻemau kalapu naʻe maʻu pē ʻemau kiʻi koini lelei ai ke kamata ʻemau kalapu, ko hono tānaki ʻemau ʻakauni. Ka ʻoku fiefia ʻaupito e kalasi, e faʻahinga foʻou, naʻa nau ʻasi ange ko e fanongo pē ko e meʻa langa fonua, naʻa nau afe ange. Naʻa ku fakamāfana e feohi ko ia, koeʻuhi ko e laumālie ʻoku maʻu ʻe he tau langa fonua, mo e lei mātuʻa kotoa pē, ke tau fanongo pē ha meʻa lei mātuʻa, tau feinga leva ke tau fakavave ki ai, koeʻuhi ke tau manatu ʻofa ki he lei mātuʻa. Pea ko ʻemau kau maʻu lakanga heni, naʻa ku ʻi lelei pē, mau sea mo e angi, ka mau faifekau, ʻa e kiʻi kāinga langa fonua Militulani, mau nofo atu mei he fuʻu toafa ʻoneʻone ko eni ʻo tali fatongia atu pē. Ngaahi tuʻutuʻuni e kau taki mei Senē, e kau pāʻuti mo e meʻa mei Pekuani. ʻOku mau nofo atu mei Militulani, ʻoku mau ʻi lelei kotoa pē, ʻoku ou fakafiefia maʻu pē ke u haʻu ʻo kau atu he Zoom siʻi ngaahi faʻē kae ʻumaʻā e tamai. Koeʻuhi pē ko e feinga mai pē ke u haʻu ʻo kau he Zoom, koeʻuhi pē ke u ʻilo e ngaahi meʻa ʻoku fai, ke u fakahoko ko homau kiʻi kāinga ʻi Militulani. Mau mo e siʻi meʻa kotoa pē ke fakahū fakataha ʻemau kau Militulani. ʻOku ou fiu hono feingaʻi ha taha ke nau hū hake ʻo kau he ngaahi Zoom ko ena ʻatautolu. Naʻe pehē ke mau ngaahi fakataha faka-Australia ni. Ko au pē eni kuo siʻi fai holo e ngaahi fatongia ko ia ke fakahoko kiate kinautolu. He ko e feingaʻi pē ke pukepuke pē ʻenau māfana, koeʻuhi ko e ngaahi feinga pea mo e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku fai ki he mātuʻa. Pea kuo toki aʻu foki eni ʻemau lockdown ʻo lele ʻemau kalapu, pea kuo fakahoko pea mo ʻemau fakataha heni he Sāpate. Ko e fakataha pē koeʻuhi ke sio pē ke fononga atu ʻemau kiʻi kāinga langa fonua ʻi Militulani ha ngaahi feinga. Koeʻuhi pē ko e tātānaki pē ki he lepa e langa fonua, fai ʻaki e ngaahi fatongia. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito Solo e fanongo atu ki he ngaahi tokoni pea mo e ngaahi ʻofa kotoa pē ki he mātuʻa. Ko e maʻu ko e ngaahi laumālie ko eni ʻoku tau maʻu ko eni kau kāinga langa fonua lei mātuʻa. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke toe maʻu ʻe ha taha ʻi ha ngaahi fonua. ʻOku fakafiefia ʻaupito ʻoku mau pōlepole ʻaki ʻemau nofo he fuʻu toafa ko eni. Hono talanoaʻi holo ʻetau langa fonua ʻoku fai, pea mo e toe lele ko eni ʻemau kalapu heni, ʻoku nau toe hanga mai ki mātuʻa kehekehe kolo ni, ʻoku nau siʻi lali ai pē au he, ʻoku nau tala mai, ʻoku kava lahi ʻa e lei mātuʻa ka ʻoku vai maʻu pē ho palu e kava ʻo e kiʻi kalapu. ʻOku tangi pehē pē kamata. Toki feinga atu ke taʻu foʻou mai toki, ke mou toki konā. Toki pehē pē kamakamata ko e kiʻi feinga. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito, ʻoku māfana ʻaupito Solo e haʻu maʻu pē ʻo feohi mo siʻi ngaahi faʻē ko eni, mo siʻi ngaahi tamai ko eni. Neongo ʻoku mau ʻikai ke ʻiloʻi ʻa Naʻa, ka ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻa Naʻa Molopaki, ʻoku ou ʻofa atu ʻa Naʻa Molopaki. ʻOfa atu. Ko e ngaahi ʻofa kotoa ko e hangē ko e meʻa ko e fakalotolahi kiate kimautolu ko eni fānau. Mau fanongo atu maʻa ngaahi faʻē, maʻa ngaahi tamai. Nau maʻu e faʻahinga ʻofa pea mo e lotolahi ko ia. ʻOku mau feinga leva ke mau ako ai ke mau maʻu ha lotolahi pehē. Pea mo e ʻofa ko ʻetau kiʻi fonua. He ko ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko ko eni, ko ʻetau ngāueʻaki pē ʻofa. Ko e ʻofa ko ē ʻoku ʻalu pē mo ʻetau loto, fai ʻaki ʻetau tokoni ko eni ki Leimātuʻa. Fonua naʻa tau tupu hake ai. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he kāinga langa fonua kotoa pē. He kau langa fonua Nuʻusila, ʻAmelika kae ʻumaʻā. ʻOku ou fakafiefia pē ʻoku haʻu ʻo fanongo atu kiate kimoutolu. Neongo ʻeku kei siʻi ka ʻoku ou haʻu ʻo ako e meʻa lahi kiate kimoutolu ke fai ʻaki hono fakalotolahi ʻemau kiʻi kāinga langa fonua ʻi ʻIlitulani. Ko hono fakakātoa Solo, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga langa fonua. Mālō ʻaupito Solo ʻemau faingamālie. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito Feao. Mālō Feao. Ngaahi ongo ko ia mei Militula. Mālō, mālō Feao. Ko eni ʻoku ʻatā atu pē kāinga mou lea mai pē ko ena ʻoku ʻatā pē ʻetau paʻanga ena ke tau talanoa. Lea Kalisi. Pea feinga. Feinga? Feinga. Ka ko Molisi ena ke ne fakafofonga atu maua. ʻO, Molisi. Feinga. Ko ai ai ho lea. Molisi, ko ena ʻoku lea mai leva, fakamoʻui mai ho maika pea ke lea mai. ʻIo, ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu ki he fakatapu kuo fai mei he kamata ʻaki e taʻataʻa, ʻoku ou kiʻi hū tōmui mai au ki he kiʻi fatongia fakalotu naʻe fai, pea ko e toki ʻosi eni. Mau kiʻi sumu, mau kiʻi fakalotofale pē heni mo homau kiʻi kāinga lotu, pea ko e toki lava eni, pea ʻoku hū mai au ke u talitali ke polokalama ko ē ʻanai ange. ʻOku ʻikai pē ke u kiʻi folo ē, ʻoku mamaʻo mei he sumu, ʻoku ou ngāue au he Tuʻapulelulu. Pea ʻoku ou toki tau mai au ki ʻapi ni ʻo fakakakato atu e polokalama ko ē, pea mālie ʻeku hū mai, ʻoku siosio atu, ʻoku kei laumālie pē ʻa e kau taʻofi, kae ʻumaʻā ʻa e kau fefine tuʻumaʻu e ʻapi ni. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito ʻoku ou sio ki he hoa ʻo Lopaki, ʻoku Naʻa. Mālō. ʻA Naʻa ʻoku toutou meʻa mai ʻo kau he tau. Ko hono ngaahi ia. ʻOua ʻe ʻai ke toe ʻai fakafoʻofoʻo. Ko e kehe pē heni ko au ko e motu au. Moutolu ko ena ʻoku mou nofo mai ko Leimātuʻa, ko e kau Leimātuʻa kātoa moutolu. Ka ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻeku toki sio ʻaki he ʻaho ʻe taha he sumu, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito. Vakai hifo ki he, ko e meʻa faingataʻa foki ke te sio, ke te ʻiloʻi ha taha. Hangē ko ʻeku ʻiloʻi ʻa Vilivaka. ʻA Vilivaka, ʻa Vili Talanoa. Naʻe ʻikai ke te ʻoange ʻa Vili pē fakamātoato ha taimi. Ka ko e meʻa mālie ko hono ʻi e Malepupua, faifai pē, faifai pē pea kuo hoko ē ko e konga koula moʻoni ia ʻo e nofo, ʻo fafalala ki ai ʻa Hamilitoni pea. Fakafiefia kiate au ʻeku sio ki he kau tangata, ē. Pehē foki ki he fanga tuofāfine, ʻenau nofo maʻu heʻetau kiʻi palepale. Kuo kamata ke movete atu e mātuʻa tangata ia ʻo takitaha fai hono ngaahi fatongia, ka ʻoku ou fiefia maʻu pē heʻeku faʻa toki sio he ʻaho ʻe taha ki he polokalama ʻoku kei tuʻu maʻu pē Tupou, ʻa Vasiti, ko e ʻAmipasitoa, ko e kau fefine, ko ena ʻoku fakapinepine atu ai ʻa Feinga, pea mo taʻahine ko Kato. Mālō ʻaupito hoʻomou kei tuʻu maʻu he tau palepale ʻo fakamāfana. Pea ʻoku tau māfana kotoa pē ʻi he ngaahi loto, ngaahi faʻē mo e fanga tuofāfine ʻoku nau kei nofo fakamāfanaʻi ʻetau polokalama. Fakamālō atu pē Kafeʻao. Mālō e tuʻu hake ʻo ʻasi mai ke fai ʻene ako ngāue. Tau tui pē ko e tangata nai ia, ko e tangata moʻoni ena ia, mei Tula. Fai ʻena ngāue. Pea, ko e meʻa pē ke ʻoua te ke tui kia Sofi mo Kalofiama he taimi ʻoku na ō atu ʻo ʻai hoʻomou meʻa. He ko e tama ko ia. Olo atu ke tānaki e kava ena ke lahi ke toki ō mai. Ko e meʻa pē ia, ē. Ko ia, ko e ʻikai ke ʻi ai haku toe talanoa kehe ʻaku, ko ʻeku hū mai pē ʻaku meʻa mai ʻa Talakai ke u fakafofongaʻi atu kimautolu ko eni mei ʻAokalani ni, meʻapango ia, ʻoku ʻikai ha meʻa mahuʻinga ia, ko ʻeku hū mai pē ʻaku fakamālō atu ki he fanga tuofāfine. Kae ʻumaʻā kimoutolu ko eni ʻoku mou nofo hifo ʻo fakanimamaka heʻetau palepale, ʻoku ou fakamālō lahi atu. Ko hotau loto, heʻetau laka langa ngāue pē, hangē pē ko e ngaahi meʻa kimuʻa atu, ko ʻetau nofo ko eni ʻo tali pē ke pehē mai ko e hā e meʻa te tau fai, pea tau toki kamata leva. Ka ʻoku ou fakafiefia ʻaupito hono hanga he kau fefine ʻo fakamāfanaʻi hotau ʻapi ni he ʻaho, Tuʻapulelulu kotoa pē. Ka ʻoku ou fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē. ʻOfa atu kia moutolu, mālō e ngāue. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Meʻa pē ʻoku ou ʻoatu. ʻOfa atu, mālō. Mālō, mālō Molisi. Mālō ʻaupito Molisi. Mālō. Naʻa ko e faingamālie ko eni te tau kiʻi afe ki Leimātuʻa, ki he ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti. ʻOku nau talamai ʻoku nau ʻi loto ni pē, ʻoku nau mamata mai pē. Ke ʻomai ha kiʻi ongoongo mei Leimātuʻa ke tau vakai ki ai pea tau toki hoko atu. Edmond, ʻe fakamoʻui mai pē hoʻomou kēmala pē kapau ʻikai pea mou lea mai pē, ko ena ʻoku mau afe atu kia moutolu. ʻIo. Solo, ʻoku ongo. Ko ia, ko eni ʻoku ongo pē. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni. Mau hūfanga atu he fakatapu kakato naʻe fakahoko ʻe ʻAmipasitoa, kamata ʻaki ʻetau ngāue he efiafi ni. Ko ia ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ne kei tauhi kitautolu ʻo tau aʻusia ki he fuʻu houa fakakoloa ko eni. ʻO Solo, ko e lea māfana pē meiate kimautolu, ko e ʻuhinga he kei nofoʻi he kau fefine ʻAmipasitoa, pehē kia Tupouholonga, pehē kia Vāsiti, ʻo Naʻa, pehē ko Kakato, mo Mafi ki ʻAositelēlia. Ko e kau fefine eni ʻoku nau mei nofo maʻu pē ʻo tauhi hotau palepale. Kae pehē foki e tuʻunga mātuʻa Sāteki, pehē foki kia Vilivaka, Soni Pāʻutu, pehē foki kia Feinga, Molisi, Polani Pōhiva, pehē kia Feʻao, pehē foki e meʻa ʻoku ʻilo ʻoku ʻi loto ni pē mo mau ʻilo pē ʻoku ʻi heni ʻa Liekina, Solo, pehē kia ʻAoloka. Mau fiefia ke mau fakahā atu ʻemau vela māfana he taimi ni. Ko e taimi ni ʻoku mau moʻua pē feinga ʻemau kemipeini. Mālō. Ko e kiʻi uike Mālō. ʻe taha. Pea mau aʻu ki he tepi. Ko ia ʻoku mau lolotonga ʻohofi he taimi ni ʻemau kemipeini, pea ʻoku mou meaʻi kotoa pē, laivi atu pē ngaahi feituʻu takai ʻa e fakafofonga. Solo, ko e kiʻi ongoongo meiate kimautolu, ʻoku mau lelei, mau fakafiefia pē kiate kimautolu, mau lelei pē ʻetau ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ʻe hoko. Ko e kiʻi meʻaʻofa pē naʻe ʻomai ki he fonua ni ko e nāunau sipoti. Ko e kōmiti foki eni ʻa e kōmiti ʻakapulu ko ē ʻa Tonga ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kiʻi tama ko eni ko Semisi Fonua. Ko e kaungā vaʻinga ia ʻa Holani Pōhiva. Naʻe kau e talavou ko eni e fononga mai mo e nāunau ko eni. Pea ʻoku teʻeki ke ʻosi mai ʻenau naunau. Ko e ʻū project kotoa ko ia, ko e fakanaunau ia mei ʻAositelēlia, pehē foki Nuʻusila mo Pilitānia. ʻA ia ko e project lahi ia, ka tau lave ai. Solo ka te kau langa fonua. ʻO hangē ʻoku tau lotua pē, tau project hoko, ʻe toʻotoʻo pē ʻo aʻu ki ha tuʻunga, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te tau hā ki meʻa te tau lave ki ai. Te u tafitafi fakataha mai pē ia mo e lele ko eni ʻetau vai, mau hanganaki atu ki ai he taimi ni. Mālō mou meaʻi pē ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e kolo ni. ʻI he ngāue fakataha kuo fai he fonua, langa fonua, mo e pē ke Lamanau, mo Let's Go, ʻoku mau tuʻu fakataha ke fai ngāue ʻi he fonua ni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke toe fai ha longoaʻa, ʻoku mau fiefia kotoa pē mo ngāue fakataha atu mei he kolo ni. Ko ia Solo, ʻoku mau hanganaki atu mautolu he taimi ni, ko e teuteu pē fuʻu kātoanga lahi ʻa e fonua ni ki Tīsema, ʻoku teuteu ia ko e ʻuhinga ko e ngāue ia ʻa e ngaahi taki lotu. Mālō. Mau teuteu fakatuliki kuo ʻosi kamata e ngaahi fanga kiʻi hiva. Naʻe toki folau atu ʻa Mano Lisala ki foki atu ki Nuʻusila, ka naʻa ne ʻosi kamataʻi ʻe ia e faʻu e hiva Leka Lonitoni. Pea kuo nau ʻosi kamata nautolu ia e takitaha teuteu. Pea ʻoku mahalo ko ʻene lava e fili Fale Alea ko e takitaha ngaʻunu ko hono tafaʻaki ke teuteu e kātoanga ko ia Solovesita. Mālō. Mau fakamālō atu pē, mau fanongo atu pē, naʻe fuʻu meʻaʻofa lahi kuo fakahoko mai ʻe Naʻa mo Lōpaki. Naʻa, mau fakamālō atu. ʻOfa pē ke kei fakatāpuaki atu e ʻEiki maʻa kimoua. Mālō. Moʻoni lahi. ʻOfa ko eni kuo lave ai e langa fonua. Ko e anga ʻetau langa ngāue. Ko ia mau fakamālō atu. Fakamālō atu kiate koe Solo. ʻIo kei fakahoko e polokalama ko eni, tau fehāʻaki ai, mo fakamāfana ai ngāue fakataha hotau kolo ni. Ko ia Solo, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te mau tokanga ki ai, mau poupou kakato pē ke tau ngāue fakahoko, talamonū atu pē kiate kimoutolu, ʻikai ke u toe lau hingoa telia naʻa tō ha taha. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻEiki, tuku pē ʻene fakakakato mo fakapulupulu ʻa kitautolu ʻene kelesi. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō, ʻōfisa Kolo. Mālō, mālō ʻōfisa Kolo. ʻOfa atu ʻōfisa Kolo, mālō. ʻIo, ʻofa atu. ʻIo, ʻofa atu. Naʻa ku ʻatā pē, ke mou lea mai. ʻIa mai Mafi. Sai, ʻoku ou fiefia he faingamālie ko eni ke u kiʻi hū atu ai pē, naʻa ku hū mai pē ke u siosio atu pē. Ka ʻoku ou toe fie lea au he fanongo ki he lea ʻa e ʻōfisa Kolo. Ka kimui ke u lea, ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻetau kei maʻu ʻa e moʻui ke tau kei fehāʻaki ʻi he uike ki he uike. Pea ʻoku ou neongo kuo ʻi ai e kiʻi taimi ʻoku ou ʻikai ke u hū mai ko ha ngaahi meʻa kehekehe ka ʻoku ou fakafetaʻi au ki he ʻEiki koeʻuhi ko e lahi e ngaahi loto māfana. Hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā ke u fai atu ha kiʻi lea. Pea ko ʻeku lea ko ē ʻoku ou feinga pē au ke u kau maʻu pē ʻi he teketeke poupou mo e fakamāfana, ʻoku ʻikai ke u kau au he ha ngaahi meʻa ke tala atu. Pōlani pē nai mo e kau tangata, nau fai atu homau fatongia ko ia. ʻOku ou fie hū mai pē au ke u poupou. Fiefia hoku loto pea u māfana. Pea ʻoku ou ongoʻi au ʻeku māfana te u tangi au ia. Ko ia ʻoku ou fanongo ki he lea ʻa e ʻōfisa Kolo naʻe ʻi ai ha ngaahi māfana ʻa Naʻa, kae ʻumaʻā ʻa e kaungā vaʻinga ko Hōlani. Ka tautefito pē kia Naʻa. ʻOku ou fiefia Naʻa hoʻo poupou ʻi heʻetau ngāue ʻoku fai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene ʻomai ha kau fefine pehē ni ke nau poupou ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa. Pea ʻoku ou ʻilo ko hoʻo ʻofa ia ho hoa mo e fānau. Pea ʻoku ke lelei mātuʻa ʻaupito pē koe. Ta kaungā kau ai pē. Fiefia hoʻo ʻofa moʻoni ʻeku kiʻi tama, pea ʻoku ou houngaʻia ai ke ʻoatu ha fakamālō lahi kiate koe. Ka ʻoku ou fiefia hoʻo kau mai maʻu pē heʻetau ngāue. Pea ʻoku ou houngaʻia. ʻOku ou tui pē ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakafonu atu pē ho ngaahi nima. Ko e meʻa ia naʻe ʻatu ai ʻe he ʻEiki e ngaahi tuʻumālie ke mou maʻu, ke mou tokoni ki heʻetau ngaahi ngāue. ʻOku ou ʻilo fakapapau ko e ngaahi ngāue ko eni, kau ia he ngaahi ngāue ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kitautolu ke tau fakatahataha koeʻuhi ko e foaki atu ke ʻinasi ai ha niʻihi ʻi hotau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau fiemaʻu vivili mo e hako tupu e fonua te nau moʻui ai. ʻOku ou ʻilo ʻoku hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo ʻafioʻi pē ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku lava ke tau fai. He ʻikai ke tuenoa ʻetau ngaahi ʻofa mo e foaki ʻoku tau fai. Tautefito kiate koe naʻe ʻikai ko au ia ʻoku ʻikai ke u maʻu ha meʻa, ko au ko e haʻu maʻu pē ʻo lea fakamāfana. Pea ʻoku ou lea atu au ia teʻeki ai ke fai ʻetau ngaahi koniseti ʻa tautolu ia. Kuo ʻosi lele pē ʻa ʻAositelēlia ni ia he feifeinga paʻanga. Mau ʻosi kamata mautolu ʻemau ngaahi feinga paʻanga ke toki fai pē koniseti ia. Ka kuo mau ʻosi tātā pē mautolu e ngaahi meʻa ke fakavelevela kau fefine. Pea ʻoku ʻalu pē ʻenau ngaahi ʻofa teketeke pē ki he māfana e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko ʻe he kau fefine. Ka ko ia ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu ke mou ʻilo ko e meʻa pē ko e fakamāfana pē. ʻOsi lele pē ʻa ʻAositelēlia ni, Sydney ia he feifeinga ʻenau ngaahi meʻa ʻo ke kamakamata koeʻuhi ko e sio pē ki he fuʻu. Ko e ʻatunga ia ʻa e ngaahi project lahi pea ko e meʻa pē fai kuo mau ngatu atu ai pē he taimi ni. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō hoʻomou kau mai koeʻuhi ko ʻetau ngāue lahi ʻoku tau hanganaki ai. ʻOua naʻa tau pehē tuenoa, ʻoua naʻa tau pehē taʻelava ʻetau ngāue. ʻE lava, ʻoku tipeni pē mo hotau ngaahi loto. Ka māfana pē hotau loto, ka tau lotu pē ke tau toki lahi, te tau ʻomi kotoa pē tautolu. ʻOku ou tala atu kiate kimoutolu, kau ʻa ʻAositelēlia ni he konitinēniti fāitaha. Pea ʻoku fakafiefia e fāitaha ʻia ʻAositelēlia ni. Pea ʻoku mau hanga pē mautolu ke mau project, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa ki he ʻEiki, ʻi he falala mo e tui mo e ʻamanaki lelei kiate ia. Ko ia pē ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ko ʻeku kiʻi meʻa pē ʻoku maʻu ke u ʻomai ki heʻetau ngāue, ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga lahi ia ka ko e loto lahi pē. Mo e ʻofa atu kiate kimoutolu, mālō e tokoni, mālō e loto lahi, ʻi he teke ʻetau ngaahi ngāue. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko ia pē mālō, ʻofa lahi atu mo e ngaahi fofonga. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. Mālō Mafi. Fakafetaʻi atu. Ko tā pē. Lava pē ʻa ʻUlukālala ko te lava ia. ʻOku ʻalu, ʻosi ʻalu ia kava. ʻIo. Ko ia. ʻOku ʻatā pē kapau te ha taha ʻoku te fie lea mai ki ha meʻa. Feinga? Ko ena ko ʻofa ena kuo haʻi pē mai ʻene pūloa ʻona. ʻOfa? Ko te ke ongo mai e lea ia, ʻofa. Ke ongo mai ko hono Lea mai ʻa Paloto ʻana. Ko e hā kuo haʻi pehē ai e fofonga ia, ʻofa? Maka naʻe tuki. Maka naʻe tuki ia pē. Lea maka ko au ke pehē ai. Ko e hā, palopalema. Ko fatongia e foki loto ni ʻa Makahili. Makahili. ʻO, sisi ia. ʻOfa atu ʻofa ai. ʻOfa atu ʻamoutolu. ʻOfa atu ʻofa. ʻIo. Ka haʻu pē ʻa ʻofa ia ke haʻu kiʻi talatuku mai. ʻIo. ʻIo, ʻai mei tuʻa. ʻIo, ʻoe. ʻI fale mahaki ʻa ʻofa ia. ʻOi. Tau hoko atu pē, ko ia pē ʻoku ke toe fie lea mai pē, pea ke lea mai pē. Ka ʻikai leva te tau toki ʻalu leva ke fai haʻatau fāmili. ʻIo Solo, ʻoku ou fakamanatu atu pē muʻa ʻemau kiʻi project ko ena mo e fānau, ʻi he toki fakahoko atu pē, fakamanatu atu siʻi ngaahi faʻē. Ko ia, ko ia. ʻIo, faʻē fānau ke ʻai haʻanau fanga kiʻi sū. Naʻe ʻosi kumi pē ʻAositelēlia sū ki muʻa ʻave ki he ʻakapulu ko ena e meʻa pea naʻe ʻikai ke sai. ʻIkai ke sai, talamai ʻikai ke sai sū holomui naʻe ʻosi kalamu. Ko e haka ha sū ʻoku ou ʻalu ki muʻa. Ko ia. ʻE ko e sū ko ena ʻuluaki ʻave ʻoku ʻikai ke sai naʻe tona maka, kae ʻave tona plastiki, ē? Naʻe sai pē ia he naʻe ʻuluaki ʻoange ʻo nau mālohi, mālohi pea foʻi pē pea talamai naʻe holomui sikalamu ko e sū. Ko ia. ʻOku ke nau fasi, ē? Taimi pē ko ena ko Mafi, mei heni, siʻi māfana ke tokoni ʻa e fānau mo e ngaahi faʻē mei heni. Tau kuata fakaafe, tau kiʻi alaala atu pē he kiʻi pulu ko eni ke siʻi ʻave. Ko ia. Ko e, he ʻoku hangē ko ena ko e vai. Tau ala tau tokoni e vai ka ʻoku ou manatuʻi ai ʻemau faʻa ʻalu holo he ngāue ʻa Vāleli he ngaahi pilīsone. ʻOku ʻi ai ko e meʻa ia ko e toʻo kolosi pea mo e hā fua, ʻoku ʻohovale pea ʻoku ʻi ai ngaahi meʻa ia ʻoku ʻai pea kaniseli atu e ngaahi ngāue ia ʻe niʻihi. Naʻa ku tau ala atu ke tokoni, ke ʻai ʻo totongi ka hili ko au kuo ʻosi tangutu mai ʻa e sea ia pea mo ʻene potungāue ʻana ʻi ha foʻi project ke ʻai ʻo kaniseli ʻa e ngaahi meʻa ko ena ka mou hanga moutolu ʻai ke totongi. Ko ia ko e anga pē ʻeku pehē ʻaku ia. Ka sena ko tui vai hoi ia. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ko e ʻai ʻo pehē, ʻoku ʻi ai pē meʻa ko e kaniseli pē ia ʻi he mamaʻo. Ko e ngaahi ka siʻi ʻai atu e project ia mautolu ʻoku vave. Mālō. Ko ia. Ke tau lia he sū. Mālie muʻa project manager. Ke fakamanatu ʻoku ʻomai ʻe Holani pea mei ʻAositelēlia, project ki he sū. ʻAtā pē ki he ngaahi feituʻu, ka ʻoku ʻi ai ha tokoni pea ke tokoni hake ki he project ko ia. Ka ngaahi saisi, Holani. ʻOmai naʻa ʻoatu ʻa e saisi 13 ia. ʻIo, naʻe ʻosi talamai he ʻōfisa kolo te nau ʻomai ʻo hiki mai saisi ke ʻomai ki heni ka Solo ke toki nau tangai ke ʻomai hangatonu. Ka mana ʻe ngalo ia ke ne ʻomai he ka te haʻu ia fakamatala mai foʻi meʻa ko eni ʻoku ʻosi hanga ʻe au ʻuluaki leleʻi. Ka ko ena saisi ia naʻe ʻomai ka ko e talamai ko e faingataʻa he ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi 37 ki he vāhenga ko ē mei Loma pea mo Leka Lonitoni. ʻOku kiʻi saisi kehekehe mataʻu mo e hema. Ko e toenga ko Kolomotuʻa mo Kolofoʻou mo Funga Saione ʻoku meimei ʻa ena ia. Ka ko e tafaʻaki ko ē ki he meʻa ko ʻoku, ka ko e, kae kehe ko e tali ke ʻuhinga ko e kiʻi fānau ko e fanga kiʻi timi ʻe niʻihi. Mahalo naʻa ʻikai ke, kapau he ʻikai ke lava ke sū e faʻahi ʻe taha ʻe ʻikai ke ʻi ai hanau sū. Kapau ko e tāketi ʻa e foʻi taʻu ʻe 10 ki he 17. Ko kinautolu pē ʻe fai ki ai e tokoni. Tūlai pulu atu. Ko e puke ngaahi kiʻi foʻi tona, tona ʻi sū, ʻoku ō pē ʻo kumi, ʻo kuluʻi pē ki he lai vaʻe. Kapau ʻe maʻu mo ia, ko e fakaʻofoʻofa, ko e hā pē ha faʻahinga meʻa siʻi lava tokoni ki he vaʻinga e fānau. Manakoa mo tau sio pē, tau poupoua, tau malaʻe lupe lua hea, mo e teuaki ngāue ʻoku fai. Mālō. Mālō. Ko e sū ko eni mo e timi, lava lelei pē ia, vaʻe taha pē ia, kapau ʻoku ʻikai ke lava sū ʻe vaʻe taha, vaʻe taha pē. ʻIo. Lele tona faʻahi ʻe taha ka lele halaʻatā pē, laʻi vaʻe pē faʻahi ʻe taha. Nau hiki fakaku mei silipa sū. Sū ia naʻe tapaʻi laini ʻaki e foʻou ko e taimi ko ē. ʻIkai ke ha meʻa ke toa heni. Taimi ko ē naʻe ʻakapulu. Ke fia pāʻutu mo meʻa ʻe tataʻo ʻa foʻou ko ia. Ko ia. Mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, toe ʻi ai ha fakatokanga ki ai he taimi ni. Tau toki. Ko ena sū ʻo foʻou maʻana ʻe maʻu ʻene hapo. Ko ia. ʻAi, naʻe meimei liliu e feituʻu naʻe fekau ke ʻalu tataʻo ai. Ka ko ʻene taʻesū ko e ʻalu ai pē ki Palasi. Mahalo ko ʻene. ʻAi, mau foʻou. Ko te ʻaho taha te tokanga ki ha meʻa, ka ʻikai te tau ʻalu kafeinga ke toki lea pē pea ne fai ai pē haʻatau fāmili. Mālie. ʻOku ʻikai ke te ʻaho taha tokanga ki ha meʻa. Ka kimuʻa ia ʻoku kei toe fakahoko atu pē ʻa e kiʻi fanongonongo ʻanenai. mei he kalapu Pane Ono ko Stockton, ke fakamanatu atu pē kiate kimoutolu. Ko e fanongonongo ko eni ʻe toe ʻoatu pē he uike kahaʻu, ko e ʻuhinga kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ofi atu ʻi he feituʻu ko eni ko Stockton ʻi ʻAmelika. Afe atu ki he kalapu ko eni fakahoko ʻi he efiafi Tokonaki ko hono 13 ko Nōvema, uike kahaʻu. Talitali mai ai ʻa ʻEmosi Fīnau. Manatuʻi foki ko ha toki tokoni eni ʻa e kalapu Stockton eni he tau langa fonua. ʻA ia kuo ʻosi fakahoko pē, ko e kalapu kotoa he taʻu kotoa pē, ʻoku ʻomai pē honau ʻinasi ʻo ʻave ki he langa, ki he ʻōfisa kolo mo e tau langa fonua. ʻA ia ko honau ʻinasi eni ʻonautolu he taʻu ni, kuo toe talamai ʻe ʻEmosi ke fai pē kalapu ke ʻave pē ke tokoni pē ki he tau ngāue ki Leimātuʻa. Ka kuo fāʻi ke mou ka ofi atu ai, pea mou afe atu pē ai ʻo tokoni ki he kalapu ko eni. Ko e fakamālō lahi atu ki he ngaahi langa fonua kotoa pē ʻAmelika. Mei Sōleki ʻo haʻu ai pē ʻAlesona, Seattle, Sacramento, Monterey, pehē foki Stockton, pea mo LA, Honolulu mo Alaska, pehē ki Maui, fuʻu tokolahi ʻaupito ʻetau langa fonua he ngaahi pea tuʻu kaukaua he ngaahi feituʻu ko eni ʻo tautefito ki fonua lahi. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he ngaahi ngāue kotoa pē, kapau ʻoku ʻi ai ha vāhenga ngalo. Ko ia pea fakamālō atu kiate kimoutolu. Kapau ʻoku ngalo ha vāhenga pea mou kātaki ʻoku ʻikai ke manatuʻi. Pehē ki Nuʻusilani, mei ʻOkalani, Waikato, Gisborne, Wellington mo Leveni, pehē ki Motu Saute. Fakamālō atu he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko he tau langa fonua, pehē ki ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai ʻa Senē, pea mo Melipoane, Militula. Pea ʻoku ʻi ai foki mo e ngaahi vahe ʻi ʻAositelēlia, ʻoku nau sio pē he tau Zoom, ʻoku nau talanoa pē he tau Zoom, ka ʻoku teʻeki ke nau kau mai ke mahino ʻoku moʻui mai ʻetau ngāue mei he feituʻu, tautefito ki Kuinisilani, ko Perth, ko e ngaahi vahe atu ko ē ʻi ʻAositelēlia ki ʻuta, ʻoku nau kei siosio pē he tau Zoom, tau fakatauange pē ʻe hoko ʻetau project ko eni, te mou tokoni mai ki he tau ngāue pē mei ʻAositelēlia, fuʻu project lahi ena ʻi ʻAositelēlia ke feʻunga mo e fuʻu fonua lahi ko e konitinēniti foki ʻa ʻAositelēlia. ʻO ia. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻetau Lamanau, kae pehē ki Let's-Go, ʻi he ngaahi ngāue ʻoku mou tokoni ki he tau langa fonua, pea mo ʻetau kanititeiti, mou manatua pē, toe pē ʻetau uike ʻe taha mahalo pe ko ha ngaahi ʻaho, pea fakahoko e fili, ʻoku kei ʻi Leimātuʻa pē he tau langa fonua, ʻetau fakafofonga lao, Toketā Viliami Uasikē Lātū, pea mou manatuʻi ke mou ʻalu ki he fili. Ko e feinga, te mau tuku atu kiate koe, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke tokanga ki ai, pea ke fai pē hotau fāmili. Mālō. Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē, tauhi mai ʻetau paenga. Fakamāfana pē ʻetau feʻaki, ʻa e ngaahi lea māfana kuo fai, pehē ki he ngaahi ʻofa kotoa pē, pehē ki he ʻEiki ʻi he meʻa kotoa. Fai mai ʻetau fakakoloa. ʻEtau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻAfio ko e ʻOtua ko ē ʻoku pau. Pea ʻoku ʻikai ha toe tatau. He ʻoku tuʻu ʻikai liliu ʻa hoʻo ʻAfio. Pea neongo ʻoku fakaua e funga ʻo māmani, he ngaahi taʻau pea mo e ngaahi faingataʻa moʻui. Kae talamai ʻe he ʻaposetolo, kuo fai ʻe he ʻAfiona homau fakatonuhia. Pea kuo mau lava leva ai ke kātekina e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi mamahi. Pea mau lava ʻi he mamahi koeʻuhi ko ʻemau fakatuʻamelie ʻi hoʻo ʻAfio. ʻOtua Māfimafi, tuku muʻa e faʻahinga laumālie pehē kuo ʻinasi ai e kāinga ʻo Fotu ʻi he tapa kotoa pē ʻo e kolope. Kuo fai ai ʻa e līʻoa pea mo e foaki, ko e fie ʻaonga pea mo e tokoni ki homau fonua tupuʻanga. Ko ʻemau lotu ʻOtua, feitaulalo hoʻo ʻAfio, toka ha monū mo ha tāpuaki kinautolu kotoa pē ʻoku nima homo, kinautolu kotoa pē ʻoku vēkeveke ke fai ʻa e ʻofa. Tala ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo, ʻikai ha meʻa ke mou moʻua ki ai, ngata pē ke mou ʻofa. Pea ʻoku mau tui ʻOtua ko ia homau uki pea mo homau fekau. Fānau ʻa Fotu kuo ʻauhē ʻi he kolope. Meʻa ʻoku mau ala lava ke mau tokoni ki homau fonua ke langa hake siʻomau fonua tupuʻanga. Ko ʻemau lotu, fakafaingamālie ʻe hoʻo ʻAfio ʻa e ngaahi matapā ʻo e feinga. Pea ke fakaai mai muʻa ʻOtua ngaahi fakaʻamu tokafufū homau ngaahi loto. Ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku fai, koeʻuhi pē ko e fatongia ʻoku mau muimuiʻi. ʻOku mau lotu pē ke kau mai Laumālie ʻo ʻAfio. ʻIo ka ke ka mamaʻo ʻOtua, mau tui ʻe ʻikai te mau faʻa malava ha meʻa. Tāpuaki mai, mau houʻeiki ki Tonga, neongo ʻoku toulekeleka. Tuku pē ke kei kau ai Laumālie ʻo ʻAfio. ʻIkai fakangalo e fonua. Pea hangē ko ia ʻoku mau ongona, taha ʻemau fānau tama, tuʻu ke kau he poletaki, koeʻuhi ko e politikale ke fai fakafofonga. Ko e ʻaho finangalo ʻoku mau lotu, tuku ke kau ai Laumālie ʻo ʻAfio. Tāpuaki mai, toenga kotoa pē fonua, Solo kau mai meʻangāue ko eni fai ʻa mau fakafetuʻutaki. Ke mau kei maʻu ivi kotoa pē, ha fatongia te mau ala lava, pea fakatauange ke langilangiʻia ai hoʻo ʻAfio. Pō ē ʻoku mau ʻuluaki, tuku pē ke ʻalu e pō hono ʻalunga, kae kei tuʻu maʻu muʻa hoʻo ʻofa pea mo hoʻo tauhi, ka mau ʻānau melie ai ki he fononga ʻoku mau fai. Ongona e lotu pea mo e hū pea ke fakakakato ʻemau taʻekakato. ʻI lolotonga ni kau mai kahaʻu. ʻAfio ko homau ʻOtua ka mau hoko ko fānau. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu hono kotoa pē, pea mo e hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. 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 Mālō kimoutolu.